Tere ilusat kolmapäeva õhtupoolikut, head võrkpallisõbrad. Kalevi spordihall, Eesti ja Soome treeningmäng on siin aset leidmas üldseis Eesti rahvusmeeskonna jaoks. 1. augustikuine kohtumine. Mõned head nädalad on jäänud veel kodus Euroopa meistrivõistluste finaalturniiri alguseni ja täna siis maailma edetabelis 33. kohal paiknev Soome koondis meie vastaseks ja kohe esimeseks intervjuks oleme palunud siia Joel Banksi, Soome koondise peatreeneri. Hello or tere, I don't know how would start the interview. Tervei, hello. What is the game plan for today for the Finland team? You're starting with quite a good lineup. All the best players are here in the main court. The game will actually be held on two courts together. What is the game plan? Will you just try to get your game going, or is win also important fact? Yeah, I think that as agreed with Cedric, the coach of Estonia, we will mix and match a little bit. So I think we have a strong lineup on both sides. Our plan is to be as competitive as we can be. Of course, you play for winning. Every time you play to win. But at the moment in our preparation, every game and every set is valuable in our story. It's totally different than usually getting ready for the European Championships. You have had bus trip from Finland to Latvia, played in Riga against Latvia. Not very good games from Finnish team, and now here again with the bus. Why you're traveling with bus? Because this is the rules and regulations from our federation that we're not allowed to fly, and the traveling by bus reduces the risk factors. The rules and regulations are very strict in Finland due to coronavirus, and that has a certain impact on our ability to travel and to play friendly matches. So the games in Latvia were our first matches of the whole summer. And the last games before the European Championships will actually be these games today, tomorrow and on Friday against Estonia. Yeah, absolutely. It's really disappointing because obviously we need as many games as we can get to be able to get the guys match ready for the European Championships. But at the same time, after a very hard training block in May, June, July, we're also very happy that we do in fact get the chance to play Latvia and Estonia. So we're happy that we're here and we have the opportunity. The reality is we just like a lot more games. Finland will be one of the host nations in the European Championships, just like Estonia. In Estonia, this is really a big thing because Estonia is not used to do so big tournaments in Tallinn or wherever. How big thing is volleyball European Championships to Finland? I think it's massive. You saw the support of our fans in Slovenia 2 years ago, a packed house and 4,000 screaming Suomi fans. So the fans and the interest in volleyball in Finland is huge. We're hoping that we can have a successful tournament with the public there as well. Eemi Tervaportti and Lauri Kerminen, the most famous players in Finnish national team. What would you say about them? Are they really like top level European players at the moment? Yeah, absolutely. I think that their CV speaks for themselves. Lauri has played many seasons now in Russia. He's champion of Russia twice. Eemi has played all over Europe. He's been very successful, and last season he was champion of Poland. So you put those two things together, and indeed that testifies that they are top-level players. And actually, Estonia is not a strange, let's say, place for you as well. You have coached many Estonians in Maaseik, Timo Tammemaa, Keit Puppart, Andri Aganits. What would you say about the Estonian national team today? Yeah, and Rene Tepan as well. Yes. I've always enjoyed working with the Estonian players. That number one, they're good guys, they're hard workers, they're professional, and it was always enjoyable to work with them. My time in Maaseik has been good, and it's been a pleasure to work with those players. You see them stepping up after Maaseik, that's been a springboard for their career, particularly Timo, playing now in the top competition in Poland. So I like to play Estonia. I respect the level of the team and the coaching staff, and I think for Finland and Estonia, it's a very good neighbourly competition. Joel, it's always nice to talk to you. Thank you and good luck for tonight's game. Thank you. Ja nüüd me võtame siis siit kohe ka enda ette Alar Rikbergi, mehe, kellel on siis täna üsna tähtis päev kätte jõudmas. Mõni hetk kutsun Alar siia meie juurde. Nüüd on siis minu kõrval mees, kellel täna täitus jälle üks aasta. Alar Rikberg, palju õnne sulle. Suur aitäh. Kes kõige kõvema häälega täna riietusruumis sünnipäeva laulu laulis?
ma ei ole täna riietusruumis käinud ja sünnipäevalaulu ei ole ka kuulnud. Võib-olla see ootab siis pärast mängu eest suur tort ja muud jutud. No väikese koogi oht õhtusega käel oli, jah. Räägi, millises seisus täna Eesti koondis on? Te olete nüüd mitu nädalat siin koos treeni teinud ja mehed on öelnud, et see treeningperiood on olnud ikka väga raske ja kehad on olnud kohati lausa šokis siin esimestel päevadel nädalatel. Kas nüüd vaikselt hakatakse taastuma? Ei hakata taastuma veel. Et see šokki ja see kõva koormus on täitsa tõsi, aga see kõva koormus sai otsa eilsega. Et täna nüüd esimene päev, kui meil ongi ainult mäng, trenni ei teinud, homme väike jõusaal ja mäng. Reedel ainult mäng, et nüüd tänasest, kui tuleb mängurütm, siis tõmbame natukene koormusi alla ja ma arvan, et nädalake ikka tahab keha nüüd meestel saada sellist aega, et tunneks ennast jälle hästi. Enne kui läheme nende meeste juurde, kes täna olemas on, räägime nendest, keda täna ei ole. Gert Toobal, meie koondise kapten, sidemängija, siis põlved raumatõttu eemal ja Märt Tammearut segamas samuti väike vigastus siis kõhulihase piirkonnas. Kui tõised need vigastused on ja millal sa ootad, et oleks tagasi mängu valmiduses? No täna hommikul käis Märt arsti juures ära ja mingisugust suuremat vigastust ei ole. Et ju on tegemist venitusega ja ma usun, et ta on järgmist nädalas treeningutel tagasi. Gerdi osas paari tunni pärast saab arsti juurde ja siis saab selguse, aga vesi on põlves ja võib juhtuda, et see nõuab ka pikemat taastumist. Eks muud ei olegi teha, kui oodata ja aeg näitab. Kas see, et Robert Viiber on täna siin nii-öelda põhiväljakul algkoosseisus, tähendab seda, et koondise treenerid näevad teda hetkeseisuga Euroopa meistrivõistlustel Eesti koondise siis põhisidena, kui Gert Toobal ei peaks saama kaasa lüüa? No raske on selliseid kiireid järeldusi teha. Aega on selle peale ja ootame ära, kuni me EM-ini jõuame moodega. See sulle alati on meeldunud tuua välja ka konkreetseid nüansse, konkreetseid mehi. Kas täna paar nädalat, kui te olete nüüd koos treenerid, julged sa välja tuua mõne Eesti koondise mängija, kes on heas mõttes treenerid üllatanud? Ei hakkaks isegi kedagi välja tooma. Kõik mehed on tublid, et nad üldse vastu pidanud nende nädalad on. Et tõesti on olnud raske ja kõik ühtse rusikana võitlevad, nii et mis ikka. Vend Raitrikberg on kahe aasta pausi järel tagasi koondises. Ikkagi päris viimane sõna temal veel Eesti rahvusmeeskonna ridades öeldud ei ole, mida sa temalt tänases mängus ootad. Loodame, et ta vastu peab ja loodame, et ta EM-ini vastu peab. Ja nüüd sinu eest lõpetan intervju ja jooksen statistikat tegema. Aitäh sulle ja nüüd siis sõna juba meie abikommentaatorile Andrei Ojametsale. Nii, tere õhtust ka minu poolt nüüd kõikidele võrkpallisõpradele. Et kindlasti kõik huviga on oodanud seda mängu ja ikka põhimõttel naabrite vastasseis, et pikka ajalugu. Et kuuletas treenerite kommentaare, siis kindlasti sama probleem oli ka Eesti koondise jaoks, aga siin suvel väga palju mänge ei olnud ja kokkuvõttes mina ütleks, et starditakse nagu samadest positsioonidest ja et kindlasti väga huvitav näha platsi peal Robert Tähe, kes peale traumat on vajas nagu pikemat natuke taastumispausi. Nii on, nii et Eesti ja Soome koondise duell siin treeningkohtumises Kalevi spordihallis on käima läinud ja Robert Tähe pallinguga see käima läks. Soomlastel ei ole vastunud kõige paremini käes, aga esimene punkt ikkagi põhjanaabritele tuleb ja Eesti koondise algrivistus siis siin põhiväljakul Robert Viiber meie sidemängi, Oliver Venno diagonaalründaja, Ardo Kreek ja Timo Tammema temporündajad, Robert Täht ja Albert Hurt nurgaründajad ja liberona tagasi siis algkoosseisus 38-aastane Rait Rikberg. Ja soomlastel nüüd siis algkoos siis mõne hetke pärast saab ka ette loetud. Vaatame selle pallingu ära. Ja see palling on Marek Vitsur tänase kohtumise esimene kohtunik. Näitab, et ikkagi napilt audis oli see pall. Ja kas me siit näeme kordusest paremat pilti? Noh, väga, väga. Nii ena, ütleks, et esimene punkt on kohtunikele juba tulnud Eesti kohtunikele, aga Eesti rahvusmeeskonnal on see esimene punkt veel ise esialgu võtmata. Ardo Kreek servimas, aga jääb võrku pall kinni ja soomlastele teine punkt juurde. Täna Soome koondise algrivistus siis järgmine sidemängija Eemi Tervaportti. Diagonaalründaja Urbo Sivula, nurgaründajad Antti Rongainen ja Sagari Mäginen. Temporündajad Tommi Siirile ja Sauli Sinkonen ja libero Lauri Kerminen. Ja Sauli Sinkonen lõppenud hooajal Saarema võrkpalliklubis mänginud soomlane on samuti algrivistus. Tammema esimesse temposse ei klappinud Robert Viiberiga koostööiga paremini. Urbo Sivuja tuleb, aga nüüd Albert Hurt ühe mehe blokiga tõmbab kinni Soome koondise ühe liidritest ja 2-2. Eks nagu näha natukene selline, et krobeline alguse. Ja samas me teame, et soomlased said mängida lätlastega ja see on natukene üllatav tulemus, nagu et kas oli 3-0-3-1. Et iseenesest Läti poolt teatud märgid juba üleval õhus.
Tervaporti esimese tempo seas Auli Sinkonen väga kaunilt lahendatud. No Tervaporti sidemängija on ikkagi väga kõval tasemel, nii nagu Joel Banks meeskonna peatreeneriga enne kohtumist intervjuus ütles, ikkagi Poola kõrgliga klubis Jastrebski peegelis mängis. Poola meistritiitel räägib ise enda eest, et noh, ja Venema meister, see on ikka kaks väga sellist hinnalist auhinda, mida tavalised mehed ei saa kätte. Aga nüüd siis servimas soomlaste poolel Antti Ronkainen. Tugev Valling, Robert Tähe vastuvõtt käib laajalt läbi ja sealt tuleb nüüd Oliver Venno kolmese blokki vastu ründama. Pall jääb mängu. Viiber tõste nurka kahese blokki vastu ja Albert Turta näidanud ennast kohtumise alguses väga hästi. Ilus ühe mehe blokk ja nüüd ka kaunilt lahendatud rünnak, nii et Eesti koondis taas jõudnud riigiseisul ja 3-3. Eriti huvitav loomulikult täna jälgida Robert Tähte väljakul. Teame, kui raske oli Robertile möödunud hooaeg Belgia või vabandust Poola kõrgliiga klubis Resovias. Kaks korda siis kõhulihase vigastusega pikaks ajaks rivist välja langes ja nüüd siis viiekuulise pausi järel tagasi mängu väljakul. Soomlaste vastuvõtt 3 meetri üles Sivula tagaliinist ja nüüd oli võimas lahendus Urbo Sivula. Mees, kes siis lõppenud hooajal mängis meie koondise abitreeneri Oliver Lüütsepa käe all aga vollivõistkonnas. No ma ütleks täitsa snaiperlik löök, et palli jagu oli ainult lahti ja suutis seda augu ikka üles otsida. Ja Sauli Sinkonen nüüd siis servimas. Tähe vastuvõtt korralik, Viiber tagasi tähele, Täht kaese blokki vastu sisuliselt koha pealt üles hüpates, aga suurepäraselt lahendab. Oh, Terroport ei jõudnud, läks neiga kiireks, ei jõudnud käedki üle võrgu viia ja puhtalt nagu jälle selline tehnilise praagi teema. Et... Aga punkt on tõsi. 4-4 ja häältest on kuulda, et ka kõrvalväljakul on siis mäng lahti läinud tõesti natukene planeeritust. Varem mõlemad kohtumised algasid, aga mis saaks meil selle vastu olla, oleme kenasti pildiga valmis olnud selleks. Stammema serv ilusasti soomlastel käes ja rünnak aga ilusasti Venno toob palli kaitses üles. Sivula taas tagaliinist. Seekord lahendus jääb Oliver Vennole ilusti kätte ja tuleb sealt keskelt ka rünnak. Kreek ründas, aga natukene võib-olla selline liiga riskantne üritus nüüd Eesti koonset ja meie sidemängijalt Viiberilt. Noh, jah, aga ma pakun ka see, et ega mängijad otsivad hetkel üksteist ja selge see, et trennis mängida on üks asja, aga teine asja mängida on ikka päris mäng. Oli riskantne küll, aga nagu, no me oleme siin alles olümpiamängi näinud, kus samasugust situatsioonidest tipptasemel lüüaks need pallid ära. Et see 3 meetri joone peale vastuvõtt ei ole veel see katastroof. Tervaporti mees, kelle Soome koon siis 243 mängu peetud. Täht kolmese blokki vast ilusti toob blokki kaudu palli tagasi Eesti koonse väljaku poolele. Siis saab Täht juba natukene tundus, et paremini rünnata, aga ei. Väga hästi kahene blokk üles ehitatud soomlastel ja sinna ka Robert Täht hetkel kinni jääb. Jah, kuidagi praktiselt meil nüüd on kaldu asi läinud siia zoon 3, zoon 4, et sinna tagaliini veel ei ole tulnud tõsteid, et hetkel soomlased jõuavad nagu blokki ka ette panna, et selles suhtes tahaks nagu vaadata, et laiel läheks rohkem see tõste. Aga terve porti saab servist jätkata. 32-aastane sidemängija ja nagu näeme servist suurepärane vasaku käega. Serv on alati tema poolt tulemas. Hästi nüüd Albert Turt tagalinist üles leitakse ja Albert Turt on alustanud tänast kohtumist juba 3 punktiga, nii et toonud üle poolte Eesti koondise punktidest. Hetkel väga efektiivne, et ühtegi viga ja igal juhul hea algus. Albert Turdast on ka räägitud, et mehe tase juba täna lubaks tal mängida ka mõnes tugevamas Euroopa liigas, aga vähemalt ühe aasta siis mängib ja tegelikult ka ülikoolis õpib Tartus ja Big Bangi ridades. On eurosarjas ka Albert Urta uue looajal näha, aga soomlased väga kaunilt mängivad temporünnaku punktiks ja hetkel on küll näha olnud esimeste pallivahetuste jooksul seda, kuidas ikkagi Tervaporti klass on suurepärane sidemängijana. Ja Sakari Mäginen, 26-aastane Sastamala Valepa mängumees, nurgaründaja tegusis ja läheb temagi tugevat hüppelt pallingut lööma. Suurepäraselt on ka Hurdal pall käes. Täht tuleb nüüd ja vahepealt ründab pall jääb mängu, aga Ardo Kreek lahendab põrgu kohalt ja 6-7 Eesti koondis küsib kenasti mängus, olgugi et see esimeste minutite mängupilt veel kõige ilusam ei ole olnud. Ja Robert Täht siis nüüd juba teist ringi Eesti koondisel alustamas servimise osas. Ja Robert Tähe koduklubiks siis uuel hooajal üks teine Poola kõrgliiga klubi. Belhatovis Kraam, vana sõbra Rene Teppani endine meeskond. Pail tuleb õnnega pooleks üle võrgu, aga õnne on ka spordis vaja ja 7-7 Eesti koondis viigistab seisu.
Jah, et küll kodune võrk on aidanud, tekitanud teatud vinte. Eks nüüd tuli väga ebamugavalt vastuvõtjal, see liikus juba enne ära. Ja tähtsab servimist jätkata. No tundub küll, et see kõhulihase vigastus on tänaseks seljatatud tüüdi-tüüdi kolm korda üle õla sülitades. Ei ole see enam tähte väga kõvasti seganud. Tõste tuleb nüüd Sibulale. Kauget läheb ründama. Hästi on Viiber ise pallil all. Täht teeb tõste tööd. Ja Hurt. Aga ei läks pikaks. Otsis ka näpud vist, aga näitas ikka eksa treening mängija õige, et siin oleks selline nagu aus mäng nagu hästi soovib siia, ei ole siin tiitlite peale. Et. Ja Robert Ää serviseerija saab jätkata. Saab jätkuda. 8-7 Eesti koondis pääse nüüd punktiga juba peale. Taas pallile vint sisse ja siis teele, aga seekord kuni võrguni oli serv hea. Enam edasi palli ei jõudnud ja 8-8 vaatamas meile nüüd siis tabloolt vastu, kui servima läheb Soome koondise temporündaja Tommi Siirile. Kamniki Kaltsit, Sloveenia klubi tema siis koduklubiks tuleb meelde siin umbes 5-6 aasta eest Tallinna Selveri eurosarja vastane oli see Sloveenia meeskond. Korda vastuvad 3 meetri üle, Sult saab ise ka tõste ja ilusasti kahesest blokist auti ja Eesti koondis taas punktiga peale 9-8. No Soome koondisele hetkel siis Sibula toonud 2 punkti, aga neljast tõstest vaid ühe realiseerinud seni protsendiks 25 ja Eesti koondisel siis Robert Täht saanud 4 tõstet ja Albert Hurt saanud 4 tõstet, aga Täht on realiseerinud endast ühe ja Hurt suisa kõik 4. Sibula ründab, kahene blokk on vastas. Aga läheb alti. Aga hetkel nagu sellised huvitav võrdus, et meie vastuvõtt on 14% ja positiivne ja hästi käes on ka 14, aga soomlaste vastu tunduvalt parem, et ka 43 on positiivne, 29 on väga hästi käes. Ja Urbo Sibula servimas, 9-9 viigiseisul. Vaatame, kelle peale palling läheb, kas Rait Rikberg saab ka tööd siin. Ei saa, Sibula saadab palli pikaks ja 10-9 Eesti koondis taas peal. No sai siin räägitud Joel Banksiga ka enne ülekanda algust põgusalt ja küüsin, mis on täna Soome koondisel suurim nõrkus tugevate Euroopa võrkpalliriikide ka võrreldes ja ta ütles ikkagi, et rünnak, et neil ei ole selliseid väga võimsaid ründajaid täna koondises. No Urbo Sibula küll kuju poolest on, aga võib-olla ka Sibulikid kõige paremad päevad on selja taha jäänud ja mees, kes juba aastaid mängib taas Soome liigas, ei ole päris ikkagi Euroopa meistrivõistel ka väga suur pommitaja ja selline stabiilne pommitaja. Sinkoni rünnak jääb blokki kinni, Kermine annab nüüd tõste nurka, Rongaine ja sealt tuleb ära. Kuigi täht üritas selle veel päästa, aga ei saanud. No ega kui me nagu võrdame siis vastaspoole peal Eesti koondisega samamoodi ja mingit hirmsa pikkusega meie nurga ründajad silma ei paista kokkuvõttes ja kindlasti kui samatav ründajad meelde tuletada, kes millised mängumehed nurkadest on seal Vene koondises, Prantsusma koondises ja nii edasi, eks, et siis kindlasti nii võimsad mehi siin meie platsi peale hetkel ei näe. Rongaine. Kurda vastuvõtt 2,5 meetri juures. Venna tuleb sealt natukene vist madal või ebatäpne oli tõsta, aga kogenud Oliver Venna toob siit ikkagi punkti Eesti koondisele ja 11-10 oleme taas peal. Loik Scheler siis meie koondise abitreener siin peaväljakul hetkel mängu juhtimas. Peatreener Cedric Canard käib kahe väljaku vahelt ja siis kolmandast geimist, kui teisel väljakul on mängimine tänaseks lõpetatud, tuleb eeldatavasti Canard juhendama seda esimese väljaku mängu. Ja Hurda palling taas õnnega pooleks jõuab üle. Võrgu rünnak tuleb nurgast ja see oli küll suurepärane lahendus. Sagari Mäginen põhimõtteliselt selja taha hüppe pealt veel täpselt sinna piiri äärde ja seal ei olnud tõesti vist mitte midagi teha meie meestel. No jah, aga nähtavasti ka Rait Rikbergil tekis selline mingi hetk tunne, et see lähemas auti ja ei üritanudki nagu järgi minna, aga ise pistis käe ülesse ka kohe, et näitas, et palju oli ikkagi sees. Aga väga raske pall, jah, 3 meetri joone peal oli näha, et ta läks natuke nüüd palli alt läbi ja ka suutis parandada. Nüüd on aeg väljakut kuivatada ja tundub, et Soome koondised on ka seda trennis harjutanud ja kui nüüd tervaporti liigutust vaata, siis tundub, et ei, lihtsalt gentleman näitas väikest tüdrukut. See on ka variant, aga no selge, et hea sidemängi oskabki paljusid asju võrkpalli väljakul teha, muul kas siis ka väljakut kuivatada. Väljak on saanud kiiresti kuivaks ja Sauli Sinkoren saab servimist meile näidata. Laneeriv palling päris teravalt tuleb üle võrgu. No nüüd on Rikbergil väga hästi käes. Esimese tempos ja Timo Tammemaa.
Ja et seal üritas küll nurgaründaja lappi tulla, aga see ei ole eriti pikk mees ja teine asi on Tamme, ma võtab ka nii korralikul kõrgusel selle palli maha, et sellist abistamist seal väga palju tolku ei olnud. Ja nüüd siis Timo Tamme ma ise ka servimas. Nagu Joel Banks enne kohtumist ja kohtumise algust ütles, et Tamme ma ikkagi mängimas kõige teravamas Euroopa tipus resoov ja meeskonna põhitegijana. Aga imeline väga, mäng soomlastel. Väga kiire vastus, jah. Et Soome nurga ründa, et ei paista nagu oma pikkusega üle, et siin midagi, et number 23 Ronkainen 189 ja teine nurk on sama pikkusega, nii et lihtsalt sellist kiiret ja hüppega mehed, aga jah, et sellist võimsat muljet nad nagu isest nagu jätta ja nende trump ongi kiirus. Aga sidemängija Tervaporti eksib servile Eesti koondis punktiga taas peal 13-12. Robert Viiber, no mida sina tema kohta ütled, kuidas see suvi Eesti koondises Euroopa kuldliiga hooaeg ja millise mulje meie siis 205 cm pikkune sidemängija jätis? Noh, eks kuidas öelda, eeldused ta kõik ju olemas, eks ju, et sellise pikkusega sidemängijad on ka päris vähe, eks ju, samas lõputa lõpuks mingi aeg ta oleks pidanud avanema ikkagi kokku, et ikka see välismaal veetud aeg läks ka, ma usun kasuks, et noh, ja kogemust tal kokkuvõttes need üleantest noorematest mängumestest natukene rohkem. Et, mul on isiklikult väga hea meel, et ta suutis nagu läbi murda siia koondisse põhikoosseisu. Aga kindlasti ta ennast rahulikult seal tunda ei saa, et pakkun, et ülejäänud noored mehed samamoodi pakkuvad tal konkurentsi. Hetkel siis punkt soomlastele juurde, Sagari Mäginen selline väga ebamugav palling Robert Tähe peale ja no näha on, et ikkagi seda mängu tunnetust Robert Tähe on, no ei olegi ju viimase poole aasta jooksul olnud ja see natukene kajastub siin ka täna esimeses keemis. Uus palling, no nüüd on natukene paremini Tähel käes, saab ise kahe pealt minna ründama ka ja päris palju just Viiber usaldab ka kahe pealt rünnates Tähte. Aga hetkel oli tõesti hea tõste, et sellist ei olnud kõige ütleme mugav pall, aga no, natukene pettis ära. Soomlaste keskmine nai natukene ja illeks oli tulemas nagu käes, et ei see läheb nüüd servima. Robert Tähti päris seal taga siis piiri ääres. Soomlaste vastuvõtte osad on seismas, aga pall läheb Joel Banksile pihta ja soomlased võtavad siit siis 15. punkti. No esimene game on ikkagi olnud selline mängutunnetuse kompamine igas mõttes. Jah, aga vaadates mõlema võistkonna rünnakud, mõlema 15 korda rünnanud ja oma vigu ei teinud ükski. Mõlema 9 palli maha löödud, aga väike vahe on see, et puhtad bloki poole peale, et meil on 2 korda bloki ja nemad lõid ainult ühe korra. Ja eestlaste vastuvõtt siis hetkel natukene mureks tegev ja, 18%. Soomlaste vastuvõtt on läinud veel paremaks 50%, aga Excel on 42% ja meil on 18%. No see on loomulikult väga madal näite. Ardo Kreek aga servimas. Sisulist alles iga viies pall ja on hästi käes. Aga läheb see pall out ja Eesti koondised nüüd servil eksinud siis neljal korral. No, siin oleme ka nagu väga võrdsed, aga see punkti seis ka nagu läheb punktiga, et siin on ka, meil on 4 serviviga ja 1 punkt ja soomlastel 3 serviviga ja ka 1 punkt. Sivula, seekord seine väga kaval palling ja ükski Eesti mees nüüd vastuvõtte osakonnast ei teinud sammu ette poole. Aga väga hästi löödud ka. Vaatame kordust ja naudime. Sivula servimist jätkamas, 17-15, soomlasel autamas esimese keemi võidust nüüd juba 8 punkti. Ja korralik palling jälle hästi kerib. Korralikult saab ka Täht palli kätte, Hurt kaese bloki vastu ja siit tuleb punkt Võruma mehele. Väga hästi löödud, jälle korralikult pikk löök, täpselt nurga peale, veel üle bloki latva ja näpud olid küll seal vahel, aga niimoodi on väga raske pidurdada. Ja Oliver Venno, mees, kes siis uuel hooajal Kataris Doha politsei võistkonna ridades mängimist jätkamas ja ütleme, Eesti koondises ikkagi üllatavalt hea suve esimese poole tegi. Oli kohati näha ikkagi seda kõige paremat Oliver Vennot, mida me üldse läbi aastat oleme näinud. Tulevad siin mõned hetked tähtsatest mängudest Euroopa alagruppi. No, igal juhul Venno on ikka koondisele vajalik nii kaua, kui ta on
on võimeline mängima, sest ega meil Opa! Ülemõistuse valikud selles valdkonnas ei ole siin, eks ju, ja selge see, et see tema tasemel mängumees on nii suure kogemusega, on no, väga väärtus meeskond seaks. 17-17, Venno saab servimist jätkata. No, diagonaal ründajatena siis Euroopa meistruste finaalturniiriks ongi valmistumas ju vaid kaks meest meil, lisaks Oliver Vennole Rene Teppan. Ülenud mehed, kes on suve esimeses pooles ka koondises olid, on nüüd välja jäetud ja need kaks meest peavad oma töö kenasti ära tegema. Ternaporti ise lahendab. No ma pakun diagonaalide juttu jätkatas, et seal võib-olla on tagavara variant äärmisel juhul, et kui tõesti midagi ühe või teisega, et see on võimalus ju Märt Tammeru panna sinna kohta, et see on kohe kindlasti mees, kes võimeline seda kohta mängima. Ja Märt Tammeru siis jah, tänasest kohtumisest pani jäämas eemale, kõhul jää see probleemi tõttu, aga loodetavasti juba järgmisel nädalal taas täiega saab treeningutel kaasa lüüa. Rongainen servimas. Ja võtab nüüd Tammema palli ise ära, tõste läheb taga liini ja vana hea Robert Täht küll vitte võibolla päris veel sellise kõrguse peal, nagu me näinud oleme. Aga astus 3 meetri joone peal. Ja vaatamalt selle ajal, et Sibula seal puudud selle palli, et aga oli jah. Ja oli õrnalt. Kordus meile seda tõestab. Et ma kohe ei julgen tööle, kui mul tundus kohe algus peale, aga kohtunikud ikka nägid ära seda ja punkt soomlastele. Ja 2-punktiline vahe juba. Rongainen on löönud korralike serve täna, vaatame, kas tuleb veel üks hea palling. Ja kas otsib taas Robert Tähte. Kõva palling napilt tauti, seekord lendab, nii et Eesti koondis pääseb ühe punkti kaugusele. 18-19, esimese game otsustavad hetked, nüüd on siis vaikselt kätte jõudmas ja Albert Hurt meie poolt servima minemas. Murda esile kerkimine viimaste aastate jooksul, ütleme viimase paari aasta jooksul Eesti koondises on olnud ikka muljet avaldav. Eelmisel suvel siis esmakordselt koondises oli, kohe näitas ennast treeningmängudes väga heast küljest. Mõned hinnangul suisa Eesti parim selle eelmise koondise suve kokkuvõttes ja sel suvel jätkanud ikkagi ka hästi. Kuigi noorele mehele omaselt, eks on tulnud ka natukene kehvemaid mänge ette, aga üldpilt on ja üldmulje on hea. Ja Sauli Sinkonen. Täht. Viiber. Venno ja ilusasti kahesest blokist mööda. Väga kiiret võrkpalli hetkel Eesti näitas. Ja Joel Banks, kui temaga see räägitud siin enne mängu ka sellest Soome mängustiilist, siis ta ütles, et meie mäng on teistsugune kui ütleme keskmisel võrkpalli võistkonnal. See on kiire ja kole. Ja siis ta naaris. Ehk siis, ja ta ütles, et täna saab siis seda kiirete koledat võrkpalli loodetavasti ka näha. Tammema servimas. Tugev palling. Korralikult soomlastel taas käes. Tervaporti selja taha ja nüüd tuleb võimsalt. Tuli sama kiirelt tagasi. Ja. Sivula tuleb ja lendab nii kaugele sealt kaugelt rünnates veel, et Robert Tähe jalale vist pihta. Aga selle kole või ilus, et selle kohta peaks ütlema, et siin ilun vaataja silmis, kellele mis meeldib. Ja hetkel küll ei saa öelda, et mille Soome koondise esitus ei oleks meeldinud. Väga kaunilt seda kiiret võrkpalli viljeletakse. Tervaporti servimas. Ai, vastuvõtt on nüüd liiga kehv Hurdal. Tervaporti selja taha kiirelt tuleb Sivul, aga ei saa palli maha. Uus võimalus. Seekord teeb juba Rongainen seal tõstetööd. Viiber. Ja täht, siit on meile punkti nüüd vaja. Viiber. Ja ei saa Rikberg tõsta. Ja Venno läheb lööma. Ja Venno külnab maha. Ja mida teevad soomlased? Usku, aga mäng. Rongainen nurgaründaja sai pallivahetuse jooksul kahel korral tõsta. See juures teine tõste oli veel hüppe pealt ja suurepäraselt kaasa selle suunatud. Ja time out. Ja nüüd vaatame, kas me kuuleme ka Eesti koondist siis rääkimas. Selleeri jutust, aga meie hetkel Andreiga siin midagi ei kuulnud, nii et jätkame mängu jälgimist Eesti koondis 3 punktiga maas.
Aga Soomlased on ja mitmekülgsed, nii et kui siia siin alguses no, räägitud... Eks see vahe vaadates need hetkest jooksvad statistika numbrid ongi, see on seri vastuvõtte serv, et nende serv on teravam, meie vastuvõtt kõigub rohkem. Siin vaadates kahe nurga vastuvõtud, Robert Tähel on 9 vastuvõttu, vastuvõtprotsent on 33 ja Excel 22, aga kõige murelikum koht võib-olla on Hurt Albert, keda me alles kiitsime. Eks, jälle siis, vastuvõttu Hurtal Kev. Ja et tal on nüüd 6 vastuvõttu ja positiivne on 0 ja siin siia lisan veel juba 7, nii et soomlased juba on nagu leidsid konkreetselt sihtmärgi enda jaoks ja nähtavasti ta kui jätkab samamoodi, siis võetakse rohkem ja rohkem nagu sihikule, et hetkel rünnak on see, mis ta on suurepärast 5 rünnakust 5 maha 100%. No Soomes on game võidus juba kinni, 23-19 ja tervaporti veel. Seekord selline lühike palling, Kreegil korralikult käes tõstele tähele ja kahene blokk ja soomlased võtavad tähega siit kinni. Ja no näha on ikkagi, et Robert Tähese rünnaku kõrgus ei ole veel see, mis ta parematel päevadel olla võiks, aga 1. septembrini ja EM-i avamänguni Läti vastu on veel õnneks ka päris palju aega. Eks natuke niisugi siin hetkel tekib küsimus, et võiks Viiber võibolla lasta veel seda paipi, et see paipi või esimest tempo, et tähte minu vastu juba teine kord võeti kinni. Eesti koondis saab 20. punkti nüüd esimeses geimis kätte, aga soomlastel veel 4 geimpalli vajadusel ees on ootamas. Nii et siin tuleb Eestil teha nüüd väga suur töö, et esimene geim veel enda kasuks pöörata. Robert Viiber servimas ja kahtlemata tugev palling on sellel meel ampluaas olemas. Kas kõlab ka kohtunike vile? Kõlada nüüd saab siis Robert Viiber ka servima minna. Ja siit tuleb nüüd natuke ilmselt riskida ka, aga hetkel läheb pall selgelt auti, nii et Soome koondis on võitnud esimese geimi Eesti vastu numbritega 25-20. Pikalt mindi sarnases taktis, aga lõpus olid põhjanaabrid natukene paremad. Nüüd siis on aeg pooli vahetada ja samal ajal on meieni siis jõudnud selline info, et teisel väljakul, kui saab geim läbi, siis alles jätkatakse ka siin esimesel väljakul, sest treeneritel on kavas siis teha mõned vahetused kahe geimi vahel. Aga ma ei tea, kas tundub, et pooled ei hakkategi vahetama. But otherwise we have to play to make some options like just play if they have good situation need to enter in the game. Okay, we are just waiting a little bit for something. No. You have to play and then make mistakes maybe, but then you rule the game. Okay? Grab it now. Yes. Come on!
Nii, no loodetavasti midagi oli kuulda nüüd sellest geimide vahel räägitud jutust ka Eesti koondise puhul. Iga tahes tundub, et teine geim on valmis algama. Rait Rikberg võtab joogipudeli ja jookseb teisele väljakule. Ja mis on siis muutunud Eesti koondise juures? Ei olegi muud muutunud kui see, et kaks liberot on siis toodud teiselt väljakult siia esimesele väljakule. Johan Vahter ja Silver Maar nüüd siis Rait Rikbergi asemel siin helesinises särgis korda mööda. Ilmselt mingitel hetkedel on mängu sekkumas. Ja alustab siis Johan Vahter meil vastuvõttu osakonnas. Aga muud mehed on samad. Nii et teine game. Soomlaste poole peal vist ka sidemängi vahetus. Kas on Mikko Esko tulnud? Ja on nii. Legendaarne Mikko Esko ja kohe põlve peale hüppe pealt selline ilus tõste. Ja Mikko Esko, ütleme Soome koondise oma Gert Toobal, 42-aastane mängumees Soome koondises, 298 ametliku mängu pidanud mees on nüüd siis väljakul ja jätkuvalt suurepärases füüsises vormis. Ja no seda, et ta tõsta oskab sellese kahtli keegi. Nii et Soome koondis ka teises keemis nüüd 1-0 peale pääsenud. Ja suudas... soomlastel siin kaks meest veel, kelle on üle 200 mängu mängitud rahvuskoondisest. On Eemi Tervaport ja 243 mängu ja Urpo Sivul on 227 mängu. No Sivul olt esimeses keemis 7 punkti efektiivsus näitaja plus 5. 8 tõstest 4 realiseeris lisast 2 blokkipunkti ja 1 servi S. Nii et Sivula vähemalt tänase mängu põhjal on ja, väga hea. Ja soomlased ei teinud ühtegi oma vigarünnakul hetke esimeses keemis, et me okei, lõid 2 korda blokki, aga meie tegime 2 oma viga ja 3 korda võin blokki ja ikka probleem, suurem probleem ikka kui servi vastuvõt, sest numbrid olid 32%, eks on 21 ja soomlastel 53 ja 47 lause Excel, mis on Excel kohta väga kõrge protsent. Robert Täht servimas. Ja tundub, et seda äkki ka arvestatakse, et ka Euroopa meistruviste finaalturniiril peaks olema Robert Täht kas esimene või üks esimesi servijaid Eesti koondisel. Aga ei ole veel ka Robert Täht oma mängu väga hästi täna üles leidnud üldse nurgaründa, et esitus seni siin põhiväljakul on olnud natukene selline ebavlev, ütleme siis nii. Noh, kui rünnaku pool jah, Urdil ei ole midagi, et teida kõmpe suurem probleem teha puhul, nagu me enne juba rääkisime vastuvõtta. Soomlased servimas. Ahteri vastuvõtt oli väga hea ja Ardo Kreek kesket lahendab. No Eesti koondise tempo ründa, et seda ei väsi kordamast, on ikkagi nii kõrgest klassist, et kui serv on hästi käes, siis oleme alati ka keskelt ohtlikud. Ja no hästi käes isegi ütleme 2-3 meetri juures tegelikult on meil veel sellised temporündajad, kes ka sealt oskavad ja suudavad hästi lahendada. Kreek servimas, 2-2 seisul. Palling soomlastel korralikult käes, Esko tõste läheb nurka ja kaunilt mängitud. Ja kui kõrgele nüüd kerkib Antti Ronkainen, 189 sentimeetri pikkune nurgaründaja, püsib õhus. Vähemalt pealt näha selline mulje jääb ja suudab palliga punktiks lõia. Aga no, ma ei tea, maadats Kreegi seda servis oli nii lihtne vastas soomlaste jaoks, et kas on tud käsk, et lihtsalt kindla peale lüüa või mis, aga nagu sellist pigem ma ütleks, et Soome koondis võtab riski serviga ja lähevad ikka täiega lööma, kes löövad hüppe pealt tugevadega. Meie poole peal siin mõned mehed on suht kas ebakindlad või tagasihoidlikult siis nii-öelda servinud. Eks neid vigu ka, esimene game kogunes ju palju 6 viga ja pluss 1 viga nüüd selles games. No vaatame, kas Venno läheb äkki siit natukene jõulisemat servi lööma. Nii on ja kohe vastuvõtul hädal soomlased. Kaugelt tuleb Mäkineni rünnak. Venno lõi ka esimes games nagu paremini kui teised mehed. Võib-olla selline paistis nagu sellega silma, aga ülentel on päris, no, kuidas öelda, päris palju juurde panna. Aga Venno saab nüüd jätkata. 4-3 Eesti koondis punktiga peal. Ja Venno läheb. Suurepäraselt Lauri Kermineni peale, aga vastuvõtt ikkagi korralik. Tagalinis tuleb rünnak ja kas oli seal Aldar Turdal ja näpud vahel. Ja samal ajal on meieni jõudnud siis teiselt väljakult esimese keimi tulemus. Eesti võitis selle avakeimi Soome vastu seal 25-20, ehk siis täpselt vastupidiste numbritega selle esimese väljaku tulemusele. Ja seal siis meie resultatiivsema Rene Teppan 6 punkti efektiivsus näitaja plus 2, aga Kristo Kollalt 6 punkti efektiivsus näitaja plus 6. 11. tõstest 6 realiseeris ja lisaks siis ka oli muul moel edukas.
Meie võtame siit ühe punkti ka peaväljakul juurde. Ütleme siis veel esimese game'i kohta sellest teisest väljakust. Seal Eesti vastuvõtt 44, soomlastel 55% ja meie rünnak 44% soomlastel 27% vastu. Blokkipunkte kogunes 2 meil ja soomlastele 3 ja meil siis olid seal väljakul lisaks Stepanile ja Kollole veel Andri Aganits, liberona Silver Maar, nurgaründajana veel Karli Allik, sidemängijana Renete Vanker ja Henry Trey oli siis teine temporündaja. Hurt servib ja servib auti. No ikka nii, Andrei, sinagi oled erinevaid võistkondi juhendanud ka hooajaeelsetes mängudes ja seda on ka täna näha, et see on ütleme üle pikka aja taas esimeseks kohtumiseks meestele. No tundub küll ja võibolla soomlastel juba on see väike eelis, et isegi need kaks mängu okei kaotud, aga ikkagi need olid mängud seal Lätiga, et see kindlasti no, treener, Soome treener ei ole rahul, aga me mängumeestel on tekinud ikkagi mängutunnetuseks ja selge see, et loodame, et meie meestel hakkab ka see siin iga palju vahetusega see natukene parem enesetunne platsi peale üks teise tunnetamine tekima. Timo Tammema suures pildis ja servimas. Saema mees. Maailma tipus nüüd läheb küll üles, siis tundus natukene liiga ette, aga suurepäraselt andis selle veel üle. Ja nüüd on meie kahene blokk ja Ardo Kreek, nii et tempomehed toovad siit punkti Eestile esmalt väga ja Tammema serve siis veel Kreegi blokk ka. Oh, Tammema taaline mees, keda on väga hea hüppevõime, ta võibki enda nii palju ette visata, et tundub, et läheb, aga no, kui mees nii hästi hüppab, siis see ei ole nagu probleem. Kõvemad mehed viskavad endale seal üldse võibolla pooldist meetrit sisse poole ja maanduvad juba seal poole platsi peal. Tammema veel ja nüüd võtab Tross palli kinni. Tundub, et ei tavand õiget pidi seda palli. 7-6 või soomlaste poolt vaatuna nüüd siis 6-7 seistab lool. Ja Mikko Esko. 198 sentimeetrit ametlikel andmetel sidemängijal pikkust. No, sidemängija kohta väga korralik pikkus, siin on midagi rääkida. Ja ka serv oli väga pikk, aga see ei ole nüüd alati kõige parem näitaja. No, eks see tänapäeval see kaasängne võrkpall, et siin on jah tõesti, et on tipptasemel, absoluutselt tipptasemel ka, et aga siin ei saa servida lihtsalt ja pehmelt, et need pallid kõik lüüakse tagasi väga kiirelt. Aga tuleb eksimus ka meie poolt, Robert Viiber eksijaks ja 7-8 soomlased punktiga taas maas. Mäginen. Ja nüüd on selline ja jälle jõulutaeg kätte jõudnud, mõlemad kingivad üks teisele. Korda mööda näitavad viisakust üks teise suhtes. Ja täht servimas. Ja seekord selline kontrollitud palling, korralikult Rongainenil käes ja Sibula. Sa ei saa arvanud, et peale näpu otstega, et jälle see rütm oli sassis nähtavasti. Ja tahti siis liiga kõvast seda palli suruma minna, ilust oli pall rünnakuks sees, näeme uuesti. Esko seljad aa ja sealt tuli, aga juhtub ka suurtel meistritel, nagu näeme. Ja täht jätkab. Eesti koondis kolmega nüüd peal juba. Veel üks korralik pall, aga see kord napilt ikkagi audis. Ei tundub, et nagu selles suust hea vaatsin korra statistika üle, et ainuki, kes on siin servinud ilma vigadeta meie poole peal, on Oliver Venno. Eks? Teised praktiliselt niimoodi suht ühtemoodi, et kui on nelis, no, ütleme, neljas servistis on kaks viga või viies servist kaks viga. Et jah, et Timo Tammemaen siin on teinud ühe vea viia servi puhul. Eks jah, sellist ei ole näha seda, no, seda veel kindlust. Aga no, nagu Alarikker ütlesed, aga seda veel aeg on, et siin mõned nädalad veel oodata seda suurt turniiri. Samal ajal kui Ardo Kreek on servimas, saame siis öelda, et täpselt kolm nädalat tänase seisuga on jäänud Eesti ja Läti ja rahvusmeeskondade avaringi kohtumiseni Saku Suurhallis Euroopa meistrivõistluste finaalturniiri samal ajal kui Sauli Sinkkonen keskelt lahendamas ja 11-8. 11-9 nüüd avandus, soomlastele ju punktit juurde ja kahe punkti kaugusele tullakse.
üks asi, mis on natuke kurb, on see, et esimeses keemis Rait Rikberg sai nii vähe tööd, et ei oska küsit hinnata nüüd, millises vormis vanameister on pärast kahte põlveoperatsiooni. No, eks nende mängude eesmärk kindlasti läbi proovida siin erinevaid variante ja vaadata, kuidas koostus sujub ühte või teiste meestega. Eks, ja eks kindlasti need otsused peatreeneri poolt tulevad siin suht varsti. Venno. Ronganine vastuvõtt korralik, Esko tagasi ja kiirelt mängitud ühese blokki vastu. Vabaks sisuliselt siis Ronganen ja ilusesti diagonaali. Jaa, et no Viiber näitab, et näpp otstega ikka puudutas palli, aga sellest ei ole piisav, et selle ja jällegi väga hästi sidemängija poolt mängitud, et üks ühe vastu juba sidemängija oma töö teinud igal juhul. Ja Ronganen ise servimas. Sveitsis siis Näffelsi võistkonnas. Täna muide sünnipäeva laps ka 25. eluaasta sai täis. Jälle väga selline kaval palling, saab seal Viiber veel tõsta. Venno 7 meetri pealt ründab, soomlastel pall kenasti käes ja Sauli Sinkonen lahendab Mikko Esko tõsteid, nii nagu lahendas talvel Saaremaa võrkpalliklubis. Erinevate sidemängijate tõsteid ei ole kehva ründa, aga tegu, kuigi siin Soome koondises kahe esimese keemi põhjal tundub, et on veel rohkem särama lennud, kui ikkagi Eestis tehti teda pigem selliseks kaitsusuunitusega temporündajaks. Noh, eks mängin aastaid ja aastaid Mikko Eskoga ja kindlasti see koostöö on paremini lihvitud, kui oli seal Saarema klubis. Ronganen. Vahteri vastu võtti ideaalne. Venno kahese blokki vastu. Vahter ta palli üles. Kuuleb nüüd Viiber tõsta esimesse temposse. Ja blokk on ees ja julgestus Eesti koondisel puudub. Et see palli hetkel tulle küll seal nagu pommina tagasi, et seda palli oleks võinud ikkagi üritada mõlemat. Oli see Tammeva Viiber ja seisma ka nagu sirge jala peal kokkuvõttes. Tukka võimane on hetkel Eesti koondis väljakul 12-12. Võiks okei, ei tule välja nii edasi ja selge see, et siin esimene mäng, aga natukene tahaks võib-olla sellist paremad emotsiooni näha. Ja tähe vastuvõtt otsa üle võrgu, mängitakse kolmeks soomlaste poolt. Esko, aigu ilus on see mäng, mida Soome meile näitab. Mäginen nüüd nurgaks ja täiesti. Ta lahti riietatud oli Eesti koondise kaitsemängi hetkel. Jah, et Esko mängu hetkel me ei suuda lugeda ja fakt on see, et tõsted on nii täpsed ja kiired, et ütleme nii, et Soome ründajad hetkel naudivad seda. Kuuleme, mida on Eesti koondisele öelda. No, so, it's just coming off. So watch on their variation, only strong short. This guy is strong around 6, so we can maybe make a little steps to be more compact in the middle of the court, okay? When you're front row, this number 23 is helping a lot, okay? So you can overload him. But first play a little bit fixed pipe and then you come back to Alex. Okay. Let's go. 12-13 meie poolt vaatame nüüd siis punktiline kaotusseis ja Robert Täht siin vahepeal lasi ka selle väga tugeva sideme ära võtta põlve pealt. Me teame, et Robert Tähel ka suvel oli siis selline kerge põlveoperatsioon, mis tõttu tal umbes kuu aega jäi sellisest hüppamisest taas vahele. Aga hetkel siis lasi selle sideme ära võtta. Ei oska öelda, kas see on selline positiivne või negatiivne märk või lihtsalt abinõud tõttu oli see sinna esialgu pandud. Aga Albert Hurt toob meile nurgast punkti juurde. No Hurda rünnak täna tõesti perfektne siia maani. 6-6 ja 100%. Aga vastuvõtt on olnud see, mis on kannatanud. Ega vist serv ka nagu väga õnnestunud, see ei saa nagu nimetada. Eks? Reeglina ta on ka nagu selle servijoone taga on väga, väga terav ja ohtlik. Ja läheb nüüd planeerivad pallingut hoopis lööma. Eks? See näitab ka natuke seda ebakindlust. Ja Mäginen jälle. Ja no, kui kiiresti mängib täna Soome koondis, seda mängu ei jõua meie blokk korralikult kohale. Praktilist pall väga nagu antenni otsast nagu kõrgemale väga ei tõuse. Et seal väike viga natukene jääd hiljaks kätte üle viimisega. Üks õlg läheb võrgust eemale ja ongi see võimalus ründajale. Tekib nagu rohkem võimalus võita blokki. Sinkonen. Sauli Severi Sinkonen. Tähe vastuvõtt suurepärane. Tagaliini Albert Hurt ja kaunis. Kaunis on nüüd ka Eesti koondise rünnak imeliselt mängitud sinna kuue peale. Tõste üles ja Albert Hurt lahendab. No, sellised asjad oleks nagu rohkem nagu näha natukene, et sest veel kord, et kui on hea vastuvõtta, sul on tempo korralikult peal, et sest paibi mehe meil on küll mõlemad täht ja Hurt on Eesti liigas ju
eriti paistis silma sellise, ma ütleks küll, et see mees mänginud siin Eesti liigas kõige kiiremat paiti. Tammema serv jõuab üle võrgu ja soomlased keskelt siirele lahendab ja Eesti koondis ikkagi on jätkuvalt hädas. Robert Taht läks küll appi sinna keskmisel, aga hüppas nagu natukene võrgust eemale ja see käed ei ulatanud üle ja oligi tulemus jälle. 15-14 soomlased teises keemis peal siin põhiväljakul, siis samal ajal kui osad meel mängimas kardinad aga teisel platsil. Hurda vastuvad korralik Viiber ja Täht nüüd ilusasti võtab punkti ära. Ja Eesti koondis viigistab 15-15. No, oleks vaja siin natuke nüüd servijoone taga nagu õnnestumisi, et on aeg hakata nagu sellist, kui nagu öeldse oma servi lüüa. Viiber. Ja on Kerminil jälle hästi käes, aga no, nüüd eksivad soomlased. Aga... No ei ole me täna palju näinud taolise eksimise soomlaste. Ja. Mina mõndiga ütleks selle Viiberi selle servi puhul, ütleks nii, et no, kui sa ei löö nii kõvasti, siis peaks nagu suunama ja sa paned pall kõige paremale vastuvõitele. See on nagu selle jõulukingitusse. Äkki nüüd õnnestub paremini. No nüüd. Arongaine vastuvõtt on 4 meetri, ise läheb lahendama. Natuke ebatäpne oli tõste Viiber selja taha. Venno, kes ei ole täna palju tööd saanud. Ja oli sisse minemas hästi. Viiber uuesti selja taha, uuesti Vennole. Kahene blokk ilusasti soomlastel töötab. Ja kuuleb Esko tõste esimesse deposse sealt väga selline lootusrikas sooritus, aga ebaõnnestub see. Ja Eesti koondis võtab siit ikkagi punkti ja kahepunktilise eduseisu ühtlasi. No nüüd vist tundus, et see Esko tõste jäi nagu madalaks ja läks sinna nii palju blokki alla ka. Ei olnud kõige mugavam lüüa. Ja Alar Vikbergi teisik Toomas Varasel taamal siis pildis ka näha. Ei ole mitte Alar mõlemal pool nii. Alaril on küll imelised teadmised võrkpallist, aga päris. Hetkel tundus nagu, et põhimõtteliselt nagu Soome libero nagu Kerminen läks nagu natukene võõrast palli võtta, võtsi teise mehe eest ära, aga tänu sellele oli ka nagu ebakindel. Ja... Eesti koondis kolmega peal ja kas me nüüd kuuleme ka Soome koondise time outi? It's just two mistakes us guys, huh? Like we said with service, we make the move there for the most problems, yeah? Here, attention for hole two, when the ball is really in point three, hole two is open, but if he runs a shoot, Venno is always pinching, he does it systematically, okay? For the rest guys is good, we have control guys. Make our side out, we go again. Soome koondise mängus on viimastel minutitel ette tulnud, siis kokkuvõttes oli ikkagi Joel Banksi peatreeneri sõnum see, et mäng on kontrolli all ja see on kõige tähtsam, et ei ole siin ütleme uisa päisa kõik asjad, vaid mängijad teavad, kus nad mingitel hetkedel peavad asetsema ja teevad oma tööd korralikult. 18-15. Milline serv tuleb peale timeouti? Peasid Kerminini suudab vältida, aga ei suuda. Aga vähemalt see on korralik tugev serv oli, aga noh. See mees on kindlasti Venema liigas on harjunud selliste servidega. Nagu Joel Banks ka ütles, Kerminen on ju kahekordne Venema meister. Esimene tiitel tuli kus passiga ja nüüd teine siit see viimane aeg Moskva Dünamoga. Ja Moskva Dünamo nagu teada võitis kõik tiitlid Venemal ära see aasta. Ja nüüd tõsta keskele, aga Kreek jääb blokki kinni. Aga meie siin saame siis saata ka võibolla tervised suomalaisele lendapallale ja Toomas Sammeluvalle. Olümpialaisten toinen sija ja Venäjän maajoukkujan päävalmendajalle. Nii et see on ikkagi kõva saavutus, kui ühe väikeriigi koondise või üks väikeriigi ütleme esindaja või võrkpallitreener pääseb nii suure riigi nagu Soome või vabandust Venema koondise peatreeneriks. Ja küll venelased kindlasti ootasid sealt kuldmedalist, aga oleme no, ausad, et häid riik oli ju rohkem kui üks. Vaadad meelde tuletas, millise näoga Sammelvo istus peale finaalmängu, et ta väsinud, aga samas pettunud ja selge see ka tema ka nagu lootis. Eks? Et, aga no, see on normaalne, kui sellist võistkonnad tahavadki seda kulda ja finaali ei keegi ei lähe hõbeda järgi. Robert Täht servimas. Rongarini võivavandust Kerminini vastuvõtt korralik ja sealt tuleb Urvo sivula ja lahendab suurepäraselt. Käed vastasega, aga ja heal kõrgusel ja läkski kohe välja lööma kättest.
18-19 soomlased punkti kaugusele nüüd tulnud, samal ajal kui servimine kõnnib Tommi Siirile. 203 sentimeetri pikkune tempo ründaja. Pallinga hästi tuleb teravalt üle, ilusasti on ka Hurdal käes taga liini ja nüüd ebaõnnestub Robert Pähe lahendus. Ja ongi viigi seis tabloo 19-19, mõne minutiga oleme kolmepunktilise edu lasnud käest. Kuidagi Viiberile jähele komalin koostöö klappi, et Hurdi on ne asi tunduvalt paremini välja tuleb ja tunduvalt efektiivsem. No nüüd tuleb see vastuvõtus rünnak ära lahendada ja taas juhtima minna. Siirile, Hurt. Viiber selja taha Vennole ja Venno blokist auti no, tuleb ikkagi punkt Eestile. Ütleme saarnane löök, me alles enne seda nägime Sivula poolt samamoodi kätest välja ja et seal kaitseväena ei ole midagi teha selliste pallide puhul. Ardo Kreek, mees, kes suve esimeses poolest täitis Eesti koondise kapteni rolli servijoone taga. Tuleb Palling. Rongainen suurepäraselt käes Esko selja taha ja kui kiirelt. Sel hetkel, kui pall läheb lendu käte vahelt Eskolt, on juba Sivula sijuselt üles kerkinud no, ja valmis palli suruma. Praktiliselt ütleme, seal väga vahet ei ole. Tuleb juba sama peaaegu sama kiirusega, sama ajastusega nagu tempo ründajat. Et mees juba seal rippub õhus ja... 20-20. Ja Sivula ise servimas. On korralikult Turdal vastuvõtt käes ja ühese blokki vastu ründab. Kermine seisab õiges kohas. Rongainen lendab palli üles. Ja Mäkinen saadab palli üle võrgu. Täht teeb ka hüppevelt tõstetööd Hurt ja auti. Aga auti. Ja Johan Vahter ka väga ilusasti kontrollis olukorda. Tegi oma pool liblik ära, aga pall ikkagi püüdma ei läinud. 21-20. Teise keimi lõppu hetkedel on põnevust küll ja veel. Ootavasti no, see hetkel Eestil... isegi soodne, Venno läheb servima. Nüüd kus saaks sellise paari punktilise vahe, oleks juba nagu tunduvalt kindlam seis. Siit Tartuma mees läheb. Vastuvõtt. Aga päris hästi käes. Jälle hästi ja Mägine ründab. Aga ei saa me välja enam kaitses üles, nii et viigi seis. Venno rossi, jah. Oot, see tõste jäi küll natuke liiga palju sisse juba, et me ütleme nurga ründajaks ta oli natukene liiga kaugel, aga noh. Liga ei teinud, tunnetas ära, et see pall ei ole, ei saa lüüa täijuuga. Ja Antti Rongainen. Väga mitmekümne mängija ja seda tõestanud meile ka tänases kohtumises juba. 21-21 seisult servimas, suurepärane palli. Saab sealt veel Viiber, aga pall jääb mängu, soomlased ründavad. Kas toob sealt Tammema palli ära? Toob ja Venno saab isegi ründama minna ja lahendab. Aga tundub, et auti. Oli autis. Küll hästi Tammema sai veel palli üles suunatud sinna Vennole tõsteks. Aga Venno eksib. Ja võtame aega. Ja meie proovime kuulata Eesti koondise juhte. Teisel platsi veel game lõppes ära. I just want to find sense in every session we have to do, okay? What I was saying to you, if somebody is taking your ball, you have to be bad again him, because everyone has to assume his own responsibility for the team, and this way we will step, okay, and find pleasure to assume his responsibility for the team. Come on! Take this one. Loik Scheler, siis võistkonna abitreener, kes hetkel seda peaväljakul toimuvat mängu meie pool juhendamas, ütles Jaan Vahterile, et kui keegi meestest ei täida oma ülesannet, ei ole õige koha peal, siis tuleb temal ka olla pahane liberal, et nõuda seda, et iga mängija täidaks oma rolli ja oleks õige koha peal. See teema ongi just, et meie nooremad liberad ongi liiga vaiksed ja ei ole piisavalt aktiivsed, eks ju. Et Rait Rikbergi kõva pluss ongi see, et ta on... Teda on kuulda ja läbi sellega kohe nagu see mäng suud paremini. Ja väga korralik löök, aga hea kaitse. Sivuludab palli üles, kas ise läheb lahendama ka? Ei, ilusasti täht on õiges kohas ja tähtib ise tagaist jälle ei klappi. Esko nurka. Ja hästi. Hästi saab Vahter tõesti kätte ja sealt on nüüd Vennal võimalus kaese blokki vastu ära lüüa ja lööb. Oliver Venno väga raskest olukorrast ja Eesti viigistab 22-22. Jah, kas nüüd... Robert tähele, et noh, ei tunneta veel seda nagu sellist õiged rütmi seal selle paibiga, et näha, et on teist või kolmad korda, kus nagu lüüa praktiselt ei saa seda palli.
Samas nagu Hurt lööb nüüd ära. Ja Albert Hurt servimas. Hetkel siis soho, selline hübriidpalling. Eskotõste on madal ja kiire ja taas sivulal ilusasti ees. 23-22, no Soome mäng on täna, ütleme, küpsem kui Eesti koondise oma vähemalt seni olnud. Jah, sellised ebatäpsusi ja ebakindlust nagu ei paista nagu meie poole peal, et hetkel me teeme nagu sellised liigutusi, mis nagu reeglina nagu ei ole harjunud nägema. Eesti koondise vastuvõtu protsent teises geimis tõudnud nüüd 32-72% peale, aga jätkuvalt oleme ikkagi hädas olnud siin just geimi teises pooles. Vahtel saab palli kaitses ühe käega kätte. Kätest, aga saavad kätte. Esko suunab nurka võitlusesse võrgu kohale selle palli. Ja Venno teeb tõstetööd ja täht sealt kaesesse blokki uus võimalus. No siin on võimalik ikkagi Eestil tulla viigi seisuni ja Oliver Venno! 23-23, Eesti püsib mängus. Ütleme, Viiberi poolt on nüüd õige lahendusega juba üks hetk enne seda, kus oli näha, et Robert Täht jäi sinna praegu meetri peale, oli sunnud jälle teist korda ründama nagu hüpates koha pealt ja samas Venno oli valmis. Küll ju oskab oleme näinud, kus Viiber laseb siit pikemat tõstaid sinna selja taha ja Venno on neid hästi ära löönud kokkuvõttes. Võib-olla tasukski mõelda selle peale, et anna tähele natukene sellist hingamisruumi vahepeal. Vahter teeb sellist kullingu moodi liigutust ka selle lapiga, millega saab väljaku puhtaks, nii et taliolümpia on juba järsku valmistub. Ja poole aasta pärast ees ootamas ja kui nüüd tõesti ei oleks Saalaja teeb trenni. Ja oleks Saaremaa võistkonnas tahtnud jätkata ja seda varianti poleks tekkinud, siis oleks siin kulling olnud tõesti kavas võib-olla, aga ei, Prantsusmaa esiliigas siis uuel hooajal on Johan Vahter mängimas just Loikšel eri käe all. Käis paiga ja kahju, aga palli oli maas. Ja see tähendab nüüd seda, et Soome koondis jõuab ka teises geimis game pallini. 24-23 põhjanaabrid on peal. Noh, tähtis selle kätte saada ja ära lüüa. Hetkel tuleb mõelda, kellega lahendada seda palli. Kokkuvõtseb olla Venno või Hurt, kes on siin kõigi kindlamad ründajad olnud siia maani. Hurt. Viiber ja Hurdale tagasi hoopis paremini toimib Viiberi koostöö Albert Hurdaga. Ja see on selle Hurdi võime, et ta sisust jäi sinna 4 meetri peale, suutis ikka praegu lühikese kiire sammu pealt jälle kerkida ülesse ja oli valmis rünnakuks. Sai kätte hästi ka selle servi, et selle poole veel kiitus. Ja Robert Viiber. No siin on nüüd võimalus Eesti kasuks kõik veel pöörata. Hea palling ja Lauri Kerminini peale. Aga... Ja tuleb Eestile punkt. Ei ole Lauri Kerminengi muud kui ikkagi lihast ja luust inimene, seda me hetkel näeme. Suurepärane palling. Selles suhtes me näeme, selline Viiberil on seda õlga ja Viiberil on seda nagu võimet siin nii kõvad servi lüüa. Et see ongi see, et sinna maani oli kuidagi üks asja on ebakindel, aga teine asja nagu ei julgend lüüa. Hey guys, good serve. Again, he'll go for it again, guys. So he's been mixing between one time power and the other ones have been with direction. So make sure we're ready for moving and passing. We don't need to force, guys. Keep doing what we've been doing well. Play to the block, good cover, recycle. Middle blockers, attention. If we serve and it's not on 24 when he's second line, that's when they play first tempo inside out, okay? Let's go. Let's go, guys. Let's go. One side out. Või millele tähelepanu juhtis Joel Banks hetkel ja taaskord läks üle, et midagi väga hullu ei ole. Kokkuvõttes tõesti, aga nad julgestavad päris hästi sellised suht lihtsalt või nagu palli maha ei ole kukkunud ja alati nad suutsid selle kaitsemängu seal need üles toodud palli muuta rünnakuks. Ja tehtud ta ongi Eesti koondis. Väga hea serv. Tuleb Robert Viiberi servide toel raskest seisust välja ja 26-24 teine game siis Eestile ja üldseis on 1-1. Nüüd siis on kõik mehed saanud siin peaväljakul kokku ja see on nagu laulu peal, nii kuigi tähtsamad lood ikkagi õhtu lõpus tulevad esitusele, siis kõik tulevad sinna laulukaare alla ja hakkavad ühiselt häält tegema. Noh, teisi skeemis kardinaalne muutus, mis on toimunud, on muidugi seri vastuvõtul meil. Noh, 70 positiivne, 30 eksel, mitte ühtegi seri vastuvõtu viga. Ja soomlastel vastupidi on langenud 40% peale ja 20% on excellent ja samas see ei välja üldse sama, et me ise panime servil juurde. Nii ja vaatame mõne hetke pärast loodetavasti kuuleme ka seda, mida siis Eesti koondise treenerid vahepeal välja on mõelnud.
hetkel Enard, Scheler ja Lütsep on kolmekesi kokku saanud ja päris palju lõbu paistab olevat seal omavahelises vestluses. Aga huvitav on näha, millise koosseisuga Eesti koondis kolmandas skeemis väljakule tuleb. Eeldan, et nüüd teiselt väljakult tuuaks ikkagi kõvasti mehi platsile. Siis sööb sealt ära, siis see Tiago ka nii kui nii. Oligi. Aga ma arvan, et siin pole vähem võtta, see nii sulle ei võtmata. Üks olis kui kõha, et piiri peal annab kaitset näide, küll see ei ole nii võimalik. Aga nüüd seravad Tiago meie. Meil on mingi koosti kõvad. Üsna halve. Ma tean, kuidas ma seda energia varusin. Varustan on kõik. All in. Ma olen all in. Ma olen järgis teha. Järgis reed. Seal tuvad mingi magamäe. Let's start the next one. Oiku, Renet, Ardo, Timo, Christo, Far, and Robbie Close. Okay, like that. Silver Libero on this one. Okay? Bye bye, guys, come on! Nii, no natukene midagi ikka kuulsime ka sealt. No tulevad uued mehed sisse, et siia mängija kohale Banker ja Maar, kes pole veel siin nii-öelda põis ennast näidanud, saab ennast näidata. Ja soomlastel ka siis kõik uued mehed, vist ainult Lauri Kerbinen ja Rongainen tundub, et jäävad platsile. Aga ülejäänud mehed tundub, et on uued. Minu mõist nurgad on samad. Mõlevad nr. 1 ja nr. 23. Jah, Mäginen ja ka ikkagi, jah. Ja. Aga uued mehed ka ja neid siis mõne hetke pärast saame siin ka tutvustada. Kõigepealt peame nüüd endale selgeks saama. Tundub, et jah, Aaro Nigula on sinna tulnud väljakule. Siide mängija Lankinen. Ja Nigula väga huvitav mängija, 22-aastane diagonaalründaja, 212 sentimeetrit pikkust ja uuel hooajal siis Benfica klubis Portugalis mängimas. Teda tasub kindlasti jälgida ja Akseli Langinen jah, sidemängija siis number 5. Aga vastuvõttu osakond täpselt samasugune soomlaste nagu eelmises skeemis. Meil aga Robert Tähtsis ikka ja jälle ka kolmandas skeemis väljakul ja palling on korralik. Langinen tõsta läheb nurka kohe natukene ebatäpne. Venna ilusti mängib selle palli üles. Kollo! Ja Kollo, kes on teisel väljakul siis teinud täna head mängu, nüüd sekkub ka esimesel väljakul platsile. Ja meie koosseis siis nurgaründajad Kollo ja Täht, diagonaalründaja Venno, temporündajad Kreek ja teine temporündaja tundub, et on hetkel Timo Tammema, kes varumeeste pingi otsas sööb banaani. Libero, Silver Maar ja sidemängija nüüd siis Renet Vanker. Vanker kuuldavasti ikkagi Tallinna Selveris uuel hooajal jätkumas, ei leitud välismalt päris sellist klubi, mis oleks siis
huvi pakkunud. Aga meie kahene blokk ja Ardo Kreegi võimsad käed takistavad soomlase rünnaku. Ja no kui vaata nüüd neid kahte koosseisu siin, siis võib öelda küll, et Eesti koondis peab igal juhul selle game ära võitma. Ja kindlalt. No loodame. Ei ole ikkagi Langinen ju ka päris sellise tasemega mees nagu Tervaporti või Esku seal sidemängijana. Ja Urba Sivula asemel kui noor ja ütleme üsna kogenematu Nikula. Muidu mängib Belgia klubis Menen. Täht! Ja vastuvõtt ei ole õige täpsem. Sealt tuleb nüüd see uus mees. Pikkust on kõvasti ja hüpata väga ei ole vajagi, et kõrgelt lõi, aga Nikula eksib. Ei, ei, ei meie tunnistavad. Kristo Kolo tõstab üles. Kristo Kolol on ka sellised metsikult tikad käed, et need ei lõppigi ära ja paned veel sõrmed sinna otsa. Käivad ja välja ka veel. Teleskoop käsi. 3-0 ei ole seis. Hetkel tablool oli meil siin saalis vale seis. 1-2 soomlaste poolt vaatame nüüd siis tablool. Ja tore mees nimega Jauhiainen servimas. Tähe vastavad korralik ja Ardo Kreeki eskelt ja ilus. Ilus on see ja eks Vanker ka ilusasti oskab nüüd temporindaid üles leida. Mis nüüd Eesti koondise puhul kahe game järel võibolla mida välja tuua on see, et Venna sai 16 tõstest, aga realiseeris endast 6% 38, aga täht 14 tõsteti, vaid 3 sai maha. Ja no, 21%. Minu mõelest täht on hetkel täitsa miinuses, sest 14 pallist ta 3 lõi ära, 2 oma viga ja 2 blokki, nii et hetkel on jah, see pilt on harjumatu meie jaoks, ütleme niimoodi. Jah, täht 4 punkti ja efektiivsus näitaja -6. Ja Hurt on 11 tõstet, mitte ühtegi viga, 10 palli maha ja 91% üli kõva. Ja meie kahene blokk oli lähedal jälle, et võtaksid punkti Eestile, aga seekord mitte. 2-3 soomlased tulevad taas punkti kaugusele. Täna siis Eesti koondis mängib veel selle nii-öelda eelmise aasta võistlusvormiga, aga peaksid lähiajal tulema ka siis uued Euroopa meistrivõistluste finaalturniiriks mõeldud vormid meestele kätte. Nikula. No, tähe jaoks on see lihtne. Ja täht ise ründamas ja hoopis teine tera tundub, et audis ikkagi. Aga näidatakse auti. Kas seal Soome varumeeste pingilt keegi näitas, et tegelikult oli ikkagi sees? Oli sees. Teaks uus pall. Oli sees, tundus siit kordaselt vaatas küll ka. Uus pall siit ilmselt tuleb. Nii on. 2-3. Ja uuesti siis Nikula servimas. Tähe vastuvõtt on kehv ja sealt tuleb otse punkt Soome koondisele. 3-3. Ka ise enda soorituse kõikki rahul siin täna vähemalt seni ei ole olnud, aga see kõik on aru saadav, kui 5 kuud ei ole mees kordagi üheski mängus väljakul käinud ja trenni saanud ka teha. Nüüd siis alles ütleme viimased paar nädalat tõsiselt. Nikula saab servimist jätkata ja sai küll öelda, et ei ole päris tasemelt sama mees nagu Urbo Sivula, aga need servid on olnud nüüd väga ohtlikud. Ja Nikula läheb. Veel tähe peal, nüüd on hästi käes, tõsta seda taha Vennole. Ja Venno ründab auti. Aga soomused tunnistavad. Ja eksis ka minustelis. Võt selline võiks olla Euroopa meistrivõistlustel ka, seda vaiet ei olegi vaja, vaid las iga mees ikkagi tunnistab, mida sõrmedega pihta läheb. Oleks hoopis vähem kuluks aega nende kõigi korduste vaatamiseks. Ja Toomas Vara siis hetkel oli Venno selja taga. Aga elavalt anti soogu juurde Oliverile. Ja Venno läheb. Haud vaikuses. Ja ei kukku see pall ka õnnega pooleks üle, nii et 4-4. Viigi seistab lool. Ja Antti Rongainen. Eksib temagi servil 5-4 Eesti koondis peal. Meie on jõudnud vahepeal
kahe geimi järgne statistika siis sellelt teiselt väljakult, kus nüüdseks on mäng lõppenud. Kaks geimi seal täna mängitigi, kui esimese võitis Eesti 25-20, siis teisel osa 25-15, seetõttu seal teisel väljakul nii vara mäng läbi saigi. Ja meil siis kahe geimiga Tepp on 8+3, Kollo 8+6 ja Aganits 6+5. Andri Aganits viiest tõstest realiseeris 4 ja oli meil siis rünnakul kõige efektiivsem. Siin ei saa kaitses Vennoga palli kätte ja seistab rool 5-5 ja soomlaste efektiivsem siis oli seal teisel väljakul Joonas Jogela 5 punktiga efektiivsus näitaja +4. 3 punkti lisas Niklas Seppänen, samamoodi Nigo Suihkonen ja ka Aaro Nigula ja Migi Jauhiainen. Ja mitmed mehed siis nendest nüüd ka väljakul siin põhipatsil. Eesti koondise juhendamise on nüüd siis üle võtnud kolmandas skeemis, nii nagu plaanitud oli see Trikke Naard, meie peatreener. Päritolumaa, Prantsusmaa, vastne olümpiavõitja meeste saali võrkpallis. Huvitav küsimus seegi, kas prantsused tulevad oma parima koosseisuga nüüd pärast siis pikka juba suve maailmaliigas ja ka olümpiamängudel, mis päädis tõesti kuldmedaliga. Siia Eestisse Euroopa meistrivõistluste finaalturniile rääksin Alar Rikberg, et tema arvas, et ikkagi tulevad, et prantsustel olevad see koondise esindamine nii suur ja tähtis asi. Et... Ma ka mõtlen, aga miks mitte, et mis siis on, siis ega Euroopa tiitel üleliigne ei ole. Et... ja emotsioon prantsustel kindlasti on üleval, et see on natuke teissugune oleks. Nende... Aga kas peetakse terve suve sedasi vastu või, et sügisesse minnakse ka ja mängitakse jälle täiega üks turniir? Lõppude lõpuks nad olin ka profi, see on nüüd töö, et ja fakt on see, et mina mõtlen kindlasti, et kui seal keegi nagu tõsid midagi vigastada ei saanud ja ei vaja nagu natukene ravimist, siis siin igal juhul nad ikkagi ise väga loodan, et need, kõik need staarid on kohal. 6-6 seisult, aga siin meie üks suuri staare, Timo Tammemann, on nüüd läks taas üles, mis tundus, et liiga ette ja hetkel seda ka lõpulemas näitab. Kaotas tänu sellel juba seda kõrguse ja tabas selle palli suht madalalt. Ja soomlased milline palling, aga napilt auti. Langinen läks üritama siin väga julgelt. 7-7. Ja ei ole lihtne mängijat, ma kujutan ette. Teed kõvasti trenni ja jälle pead mängima tühjade tribüünide, nii et iga samm, iga hüüe väljaku teisest otsast on hästi kuulda. Aga vähemalt saab mängida. Vanker servimas. Vastuvõtt on korralik soomlaste ilus tõste nurka ja meie kaasest blokist. Ja soomlased peal nüüd 8-7. Soomlased kogunud täna 5 blokipunkti meie 4 vastu. Nende rünnak seni 57%, meil 49%, vastuvõtt soomlaste 46%, meil 51%. Noh, see on tänu väga kõrgetele numbritele, ütleme siis teises keimis. Tähe vastuvõtt 3 meetri juures. Vanker tõsta nurka, Venno. Panitsus läheb kõrge kaarega, esimene üles sai jaigu ja hästi oli mängitud soomlastel. No pigem see oli ka niimoodi, ei olnud see tahtlikult tehtud, aga lihtsalt mees võtsi julguse ja ütleme ka peeti stiilis kohe, mis ma siin ikka tõstan edasi, ma löön kohe ära. Kui palju on hästi ees, miks mitte? Sagari Mäginen servimas. Maar. Vanker kiire tõste nurka, Venno, aga jääb pall mängu ja võimalus siit nurgast veel üks punkt ära võluda ja võlubki Rongainen. Pall läks ka nii võrgu peale ja ma ei tea, mida mõtles Robert Tähtsajal, et võtsis käed ka ära, et sisuliselt oleks juppanud üles siia vint saaks käed korrektselt peale panna, aga jah, jätis võrgu tühjaks ja push poole ja pall on maas. Mäginen, või kui kõva palling, Kollol väga hästi käes. Venno ühese blokki vastu, hästi Jauhiainen. Sealt julgestab ja eestlastel jääb ka pall veel mängu, kas kukub sisse? Ei, läks auti. Nüüd on küll natukene kehva periood sisse tulnud Eesti koondisele, 11-7 on soomlased peal. Juba 4 punkti ka taga, et soomlased on hetkel õnnestunud kõik. Nad suutunud kaitsepallid ära lüüa meie vastupidi. Ja proovime kuulata nüüd Cedric Kennardi. Okay.
First of all, be focused on the side out, on reception phase. Your set, we need to be more accurate, okay? Just give one spot a little bit higher, keep calm in the game, don't play so fast or try to find something really specific. Just play clean, okay? Give the good point to spike line, okay? But not too much outside. Just give the good height, okay? Allez, let's go. Ütlen ausalt, see mängupilt ei ole väga ilus olnud, pigem kuulakski siin poolteist tundi seda, mida treenerid oma mängijatele räägivad. Hetkel ka väga huvitavalt see Trikkenaard ütles siis meie sidemängijale Renet Vankerile, et lase need pallid natukene suurema kaarega, aga püüa puhtalt ja ilusasti kõhted ette mängida ja leida kindlus. Jätta võimalus ka ründajatele minna pikipiiri lööma, et ainuke asja, et nagu liiga välja ära tõsta. Aga jah. Et siin tähelepanu ka sellele servi vastuvõtule ja rünnakule sama, et vastase servi puhul, et need pallid tuleks nagu esimese võimaluse ära võtta. Maar võtab Mägineni servi kenasti kätte ja nüüd kahe pealt ründab Robert Täht ja Eesti koondis saab siis üle pika ajaga punkti juurde. 8-11. Neil hetkel eeslinis Kollo, Venno ja Kreek. Rünnak või uudu just kui võiks olla küll, aga esmalt tuleb saada pall kaitses kätte. Täht servib. Ja Eesti koondise mehed nüüd elavad omadele kaasa ka natukene servi juures siis plaksutades. Esimesse tepos seas ei saa. Jeff Puude vankerilt hetkel kaitses. Nüüd nägime see juba olla selle mängu Robert Tähe parima servi, et korralik serv oli, aga saadi päris ilusti kätte iseenest, aga noh. See on juba positiivne, et see on mingi pikalt kuskil auti või võrku alamise äärde, et see oli juba servi moodi. 8-12 meie poolt vaadatuna seistab lool ja soomlastel servimas Miki Jauhiainen. Või Miki Jauhiainen, kui vaadata sellist. Andud pikkuseks 2-0-5, sama polle. Vanker esimesse temposse ja Ardo Kree. 9-12. Ja tugevaid servijad on meil hetkel koosseisus küll ja veel. Järjekorda nendest siis Ardo Kreek läheb nüüd pallingujoone taha. Noh, praktiliselt selle puhta planeerivaga manker on siin. Aga üleand on ikka sellise tugevama servimehed. Ja Lasnamäe mees lööb. Soomlased ilusasti pall käes ja raske on seda siin, Igula suurepäraselt lahendab. Ja kui see üles päris heal kõrgusel võtab ja vaatad selle algus, et kui sa esimese löögi lõi sinna poolenisti trossi ja blokki meile, nüüd on ikka mees, nagu, ütleme, leidnud, näitab oma mängu ja näitab, milleks ta on võimeline. Aga servimas Aaron Igula nüüd ise. Täht viskab kõhuli ja saab palli korralikult kätte. Kollo ja lööb ära ja natuke ikkagi tundub, et toimib see, mida nüüd treener ütles. Et... No ega Kollo on, tuletab meelde esimene tõste, mis ta sai, ta läheb täpselt samamoodi kätes lõi Audi poole, et tal on nüüd see, kui ta läheks sinna sellise korrektse kahese blokki puhul puhtalt diagonaali oleks tunduvalt raskem, aga kasutab selle blokki vea ja piir oma ette oskus kinni võtta. Ja Oliver Venno. Tema kindlasti täna üle kolme geimi ei mängi. Hetkel siis Eesti koondise ühe resultatiivsemana 7 punkti plus 5, rünnak 38%, lisaks 1 punkt tulnud blokiga. Meie resultatiivsem hetkel Albert Hurt, kes nüüdseks siis on Kollo vastu välja vahetud 11 punkti plus 9. Ja Venno läheb. No, korralik serv. Lankinen. Ja Nikula ja Venno toob palli kaitses üles. Poolt. Väga ilusasti mängitud ja täht, aga... Jääb nüüd kaesesse blokki Robert Täht kinni. Venno jälle tõestab seda, kuidas suure mehe on ikkagi väga osav võrkpall. Noh jah, ma olen õnnestus näha siis, kui nad tulid Euroopa meistrikte rannas koos Kristjan Kollaga ja Tšehhis. Ja see, mis eriti noorest peast, mis ta seal rannas tegi, see pani küll ohkama. Nii pikk meesega oli piisavalt osav ja kiire ikka seal liivaplatsil. 14-10. Soomlased neljaga peal ja Rongainen. Kõva palling. Kollo vastu võtja peemale. Maar teeb tõstetud. Ilus tõste Kollole ette. Kolmesse blokki jääb. Jääb küll kinni Kollo, aga saame siit uue võimaluse. Ikkagi soomlastel tuleb šansse punkt ära võtta. Pikki piiri. Ja Soome mängib lihtsalt liiga hästi täna.
Noh, tõstad on ikka selline, kui see pall on enam-vähem normaalselt käes, aga mingid kõrged me ei näe kuskil nurkades, see on sellised, nad ei ole siin kiired poolikud, juba, noh, teraf ingliskeelne sinna shoot. Ja Ronganen jätkab, plus viis juba Soomele. Korralik see jäänud. Jälle vastuvõtul oleme hädas. Venno, ja ilusasti kolmesest blokist mööda. Kaalist blokk oli võrgus, jah. Oliver Venno ikkagi oma on tegemas ära, hetkel siis 8 punkti plus 6 efektiivsus näitaja. Aga peab endale ikkagi meeld tuletama, et esimene treening mäng siin üle pika aja ja suured raskused ka jõusaalis ja suured koormused ka pallisaalis on olnud meestel mitu nädalat järjest peal ja ütleme, see ei tähenda veel midagi halba, et täna kõige paremane teistmoodi ole olnud. Serv, väga hea serv on. Kristo Kollo. Ütleme suurem peavalu vastuvõtjatele, kui sinna seritaks toon ühte ja täpselt sinna küllejoone juurde, et eks üks keerulisemaid vastuvõttu. Ja Kollo jätkab. Kõva palling ja kas tuleb teine äs? Ei tule. Hästi suunda. Ja võrgus olid soomlased. Aga kas ta nüüd ütleb, et ta oli nüüd teiselt poolt antenni? Vaatame meie kordust. Meil on see võimalus olemas erinevalt. No, kohtunikud jäävad vist endale kindlaks. Meil oleks vaja seda kordust otsa kaamera pealt praegu. Aga hetkel ei näinud. Usume kohtuniku. Jah, ja tundus, et oli õigelt poolt ikkagi antenni, nii et kõik õige Eestile punkt ja Eesti on nüüd kahe punkti kaugusele tulnud. Kollo jätkab, seekord kavalam palling. Jälle on hästi Rongarinil käes ja saame ja, kinni. Jaa, Vanker. Renet Vanker üksinda saab jagu Mäginenist. Ei oleme täna seda väga palju näinud, et me ühese blokiga oleksid punkte võtnud, aga sidemängija Vanker seda teeb ja nüüd Joel Bank, Soome koondise peatreener, võtab aja maha. Seisul 14-15 meie poolt vaata. No problem. Play very good. We're fighting back. Two very good serves, guys. Yes. So no problem with this ace on the sideline. Good quality from them. Keep doing what we're doing, so when it's difficult, we keep the ball and we give Aksu enough time in passing to play with. And for the rest, guys, it's okay. Yeah? One time we take a block, no problem. Yeah. Remember, when we have the ball comfortably, play at speed. But when it's difficult, then we're going to push and we're going to cover. So we don't need to score immediately, okay? It's difficult. Let's go. Soome koondise peatreener Joel Banksi esituses jälle tehtud ja üks asi, mida ikkagi tema sellises treeneri käekirjas siis saab juba täna see põhjal välja lugeda, on see, et ta kogu aeg pigem üritab optimistlikult meestel öelda, et mäng on korras. Teravaid sõnume veel pole kuulnud, eks? Ja no tegelikult oleme ausad, need paar vastuvõttu, mis on olnud väga kõvad selju teie, ta korralikult on olnud võrgu juures. Jaa, aga selle peale ka, et ta ütles ka, et see, mis kaks väga õnnastanud servid, need olidki head servid ja... Jälle Mäginil, no perfektselt käes esimesse temposse keskele ja sealt tuleb punkt juurde, punkti autoriks soomlastel. Üks märkus oli ka see, et kui meil on pall hästi käes, eks me siis mängime kiirelt ja oleme teravad, aga siis kui on meil kehvasti käes, siis et me ei lähe 100% järele oma, aga oleme valmis ka nagu julgestama ja üles tooma need palle. Seda teevad hästi. Siirile. Täht. Vanker ja Venno läbi blokki. Nüüd ei jõudnud käed üle viia, jälle kätte võrgu vahel ja kaitsjatel jääb ainult vaadata pealt, kuidas pall kukub maha. No vaatame siis Soome põhiründajate protsente sivule, kes nüüd on mängust välja võetud 50% rünnak. Mäginen 50% ja Rongainen lausa 70% rünnak. Jah, et numbrid on ilusad. Saamema serv on ka ilus. Jälle korralikult käes esimesse temposse. No milline vastuvõttu osakond ja kui kindel on see töö kolmikul Kerminen, Rongainen ja Mäginen? Noh, ütleme ka niimoodi, nagu me mainisime, et need on sellised 1,89 m pikkused nurgaründajad, ka selle pikkusega nad peavadki seal nagu osavad olema, et see on üks nende kõvemad nagu mängijate külge peaks olema, siis selle pikkusega, ütleme nii, rahvusel areenil ja sellised tipptasemel on nagu väga vähe sellist mehe. Aga kõigelt väga kaunis rünnak, tabavalt suunatud pall vastaste väljaku poolele.
Ja nüüd Renet Vanker servimas 16-17, oleme punkti kaugusel. Ja siin kolmandas skeemis kõik ole võimalik. Ja planeerib Palling suhtsalt lühike ka veel jälle soomlaste korralikult käes, aga nüüd ilusat rünnakut üles luua ei suudetudki. Täht ründab kaese blokki vastu ja olid blokki järgult hästi mägin. Oli jälle küünedetud hommikul lõikamata ja sealt see punkt Eestile tuleb. 17-17 oleme võidelnud ennast kaotusse just kenasti välja ja viigistanud nüüd seisu. Ja Renet Vanker servimas. Eesliinis meil väga korralik trio hetkel Kreek, Täht ja Venno. Ja Valling Ronkanen saab korralikult kätte tõste, läheb nurka seekord ja toome palli üles, Kollo, Vanker ja no, Täht. Nüüd oli ebatäpne see tõste, millest nagu peatreener rääkiski time out'i ajal, et sa pead olema natukene täpsem, et ei olnud, ütleme ka nii, kõige hullem see pall, mida ta tõstis, et pigem see läheb küll sidemängijale miinusega kontosse. Soomlased peal punktiga 18-17 ja Mäkinen servimas. Ja ütlesid seal meie mehed ka varumeeste nurgast, et oleme valmis ka lühikeseks serviks. Hetkel tuleb ikkagi tugev palling Maarilis on väga hästi käes esimesse temposse ja julgestame nüüd ei. Ja Soome pääseb jälle kahega peale, 19-17. Jah, aga nagu viimase ajal ma nagu ütleks, et see tõsta jälle ei klappi tempoga, et nad pigem nad ei löö, nad üritavad nagu mitte eksida ja anitavad üritavad selline aastaga teravalt lükata palli, aga sellist, jah. No see stabiilsus on see, mis ikkagi Gert Toobalil on ainsa Eesti sidemängijana hetkel olemas, aga täna me siis ja, ei näe Gert Toobalit. Oi, kui hea serv oli selles suhtes nüüd ja selle puhul Kristo Kolla jätsi seal külje peal oma paar meetrit vaba ruumi ja läks rohkem natukene sinna sisse poole. Aga see oli nii täpselt löödud sinna viie peale. Mäkinen, kas tuleb veel, plus kolm. Ja nüüd liigub siis Oliver Venno ka vastuvõttu osakonda, aga ei olnudki abi vaja. No, nägi ära, tahtis muutis servi, läks planeeriva peale, aga jah, ebaõnnestunud. 18-20. Ja Robert Täht servimas. Tähelt siis täna servijoone taga 9 sooritust, 4 viga, 1 S. Siit lööma tugevad pallingud, nii nagu peab. Ja servijas Robert Täht toob Eesti koondise ühe punkti kaugusele, 19-20. Ja Mäkineni peale otsa kehasse sisuliselt ka, aga nii kõvasti tuli, et ei saanud Mäkinen seda kätte. Loodame, et tuleb veel üks selline palling. Ja see pall läheb sisse. Nii et toobki siit Täht ka teise ässa veel Eestile, näeme kordusest. See kord siis pikki piiri ja oli seal küll piirikohtunik Ronkainen kohal, aga eksis. Nii et olemegi hetkega võidelnud välja nüüd viigi seisu 20-20 ja loodetavasti Robert hea seeria servijooned, aga saab jätkuda. Korralik palling. Ashton Kerminil käes, Nikula tuleb kaasesse blokki. Kollo! Ja 21-20 meile. Cedric Kennard paneb käe rusikasse ja tõstab selle üles. Ja nüüd siis Joel Banks võtab aja maha. Huviga kuulema, mida seekord soomlaste peatreener räägib. Hey, no problem. The first one is rocket, eh? So that's an ace against everybody. Second one's also good quality, yeah? Now guys, when we come back in, we need to score. We make our side out. Again, everybody needs to be ready because he also has the ability to put the ball shorter. So Laurie can take his zone, but middle play when we're crossing, ready. Outer when we come back, ready. So we have five guys ready for passing the ball. Peab olema Robert ja serviks valmis. Lisaks siis vastuvõitjatele ka temporündaja. Noh, jällegi ta nagu üritab nagu pinged maha võtta, et sellest, et on jah, jälle oli väga hea serv, et nagu et valmis ka selleks, et see et on
Robert tähel ka olemas nagu selline lühike serv, mis on alla kerib ja selleks on pead vastuvõtjad valmis olema. Ja nii sidemängija kui temporenda siis peab tõesti valmis olema. Veel üks suurepärane palling. Mäginine vastuvõt kaugel võrgust, aga nüüd hea võimalus siit ikkagi punkt Soomest ära võtta. Tekib, Kolla suunab palli üle. Uus võimalus Soomestel, natuke üle mängitud oli see olukord juba hetkel. Täht ründab teist palli, ei jää pall maha. Läheb tõste nurka ja kas nüüd Rongainen? Ei, hästi Kollo ikkagi veel toob ja soomlased eksivad. Jauhiainen. Vaatas, et selline maasika sees, aga palli on natukene selja taha ja... Ja siin üleliks selles situatsioonis, kui sa kindel ei ole, et mängib 1-2-3. Aga mees läks ikkagi ründama nii. Toimub vahetus. Soomel nurga ründaja positsioonil siis tuleb Mäkinen välja ja tema asemel sisse. Niklas Seppänen vastuvõttu triosse siis natukene kindlust juurde toob. Ja 194 pikke mängib Gladno Volle Tšehhi avariigis. Täht. Kõva palling, aga audis seekord. Nii et Robert aga tegi korraliku seeria, et oleme tõi võistkonna seal välja ja läksime juhtima, et selles suust väga sellist esimest korda võib-olla me nägime nüüd Roberti poolt sellist tõelisest serviseeriat. Eri palling läheb nüüd võrku ja Jauhiainen on natukene Eesti koondise meheks saanud siin viimastel minutitel. Noh, ma ei tea, kas Eesti koondisega sõbraks. 23-21 ja nüüd omakorda meie temporünda ja Ardo Kreeks servioone taga. Enardaga räägib pildiväliselt siin Silver Maariga lõbusal toonil ja tundub, et täiti ühine keel ka. Ardo Kreek. Palling on tugev. On kõrine vastuvõtt korralik Nikula ja saame palli kaitsis ilust üles. Venno teeb tõstetööd, aga kellele see nüüd läks? Nüüd. Ja soomlastel võimalus siin ikkagi tulla ühe punkti kaugusele. Rongainen, hästi julgestame palli veel üles. Ja siit tuleb nüüd kollal rünnata. Ei jää pall maha. Tõste Nigulale ja Nigula eksib. Kas Tammemaal olid näpud? Oli, aga mitte Tammemaal. Aa. Kristo Kollol. Jälle nüüd Kristo pikad käed. Ja näeme ka kordusest. No juusis olid. Meil on täna sõbralikult tunnistavad kõik üle. 22-23. Kui palju olevamaks mängu läbi viimine, kui kõik tõstaks käes. Kallid süsteemi osta. Nigula servib. Maari vastuvõtt perfektne. Tõste läheb nurka Kollole. Kahene blokk on vastas. Ja saame siit palju üles toodud. Vanker uuesti Kollo. Kolmese blokki vastu. Ja ei saa isegi Kermini sugune virtuoos seda palli enam kätte. Nii et Eesti koondisel tekib siin ikkagi võimalus see game ära võtta. Kaks game palli on meid ees ootamas. Mängis nagu ühe käega nagu boksi liigutusega ja oli üli raske seda palli suunata kuskine, et läkski auti temast. Aga korraliku vindiga lendas see pall peale blokki. Ja Oliver Venno. Eeskõda tunnevad kõik Soome koondise võrkpallurid. Ilmselt juba läbi ja lõhki. Korralik palling, Rongainenil hästi käes, tõste läheb nurka Rongainenil endale, hästi püsib nüüd üleval kõrgel blokis ka Vanker uuesti samasse nurka. Ja kas saab see game läbi, Kolla ründab? Ei saa, suurepärane kaitsemäng soomlastelt, Nigula tuleb kaese blokki ja vastu. Ja oli kätest nüüd jälle. Ja oli. Ja ei esimest game palli veel Eesti. Peale sellised lööki ja sellist blokki puut, et seal kaitsemängitel ei ole midagi teha, pall endab kõrge kaarega auti ja palju vaadata. Ja nüüd siis, mille nurgarenda jõuab ette liini, võetakse vahetsest sekkunud Seppänen välja ja Mäkinen naaseb platsile. Aga Rongainen servimas, no Rongaineni serve me teame, need on head. Täna löönud siis soomlastelt kõige rohkem serve 11. Ja siitki tugev palling, hästi on tähel käes, kas lahendame ära selle nüüd? Venno ründab kahesesse blokki ja jääb kinni. Oliver Venno jääb nüüd soomlaste blokki kinni ja luhtame siis mõlemad keinpallid. Esimest korda nüüd Venno on blokki jäänud. Ja Oliver Venno oli küll kahel korral eksinud täna rünnakul, aga blokki rünnakuid veel ei olnud. Rongainen uuesti 24-24, nüüd peab Eesti jälle juba rohkem võitlema, et see keim ikkagi kätte saada. Maar, Täht või Kollo, kelle peale see servid Rongainenilt läheb? Aga läheb auti ja keerutab Täht ennast eest ära. Aga sinu ennustus paraku... Nagu paika ei pea, et siin Eesti kunnes peaks nagu ülevõimselt üle olema.
et oskavad ka need teisi ešeloni soomlased mängida päris head mängu. Ütleme lihtsalt, see võti on ilmselt olnud ikkagi suurepärane servi vastu, et Triolt, Rongainen, Mäkinen ja Kerminen. Aga vaatame, kuidas nüüd tullakse Kollo serviga toime. Kristo Kollo läheb ja suurepärane palling. Kerminen vastu, et 2,5 meetri juures Nikula ründab ja kaunilt mööda meie blokist. Ja Soome koondis saab 25. punkti juurde. Joo, alles 22 aastane, aga hetkel mees näitab ennast väga heast küljest, et siin otsustavad hetketel on otsustanud päris mitu palli juba. Ja see palling on Maaril hästi käes, Vanker suunab palli nurka ja Robert Täht blokist auti. Eesti koondis tundus, on peal. Tundus ei jäi natukene madalaks tähe jaoks tõsta, aga noh, õnneks võiks ära lüüa kätest blockout. Timo Tammema, kas lõpetab ise keimi ära? Tuleb tugev pall. Kerminini vastu, et kaugel võrgust. Ja mida teeb nüüd Mäkinen? Jääb meie blokki kinni. Uus võimalus soomlastele ikkagi tekib Langinen tagasi Mäkinenile. Jaa, kätest. Ja oli, ja olid meie käed vahel. No siin on vankeline või see sama moment. Proovida seda, mis venemängijad tegid olümpiamängude finaalis. Ka Petti vastu, kus siis võeti käed eest ära ja mees lõi sauti. Aga no nii palju seda kogemust vist ei ole veel. 26-26, põnev seis siin kolmanda geimi lõpuhetkedel säilib ja Täht nüüd piki piiri. Vana ja Robert Täht. Ilusasti lahendatud. Kõik suunad on sellel mehel olemas. Ainult võtta taskust välja ja näita teistele. No muidugi väga julget oli ka seal diagonaali suunda nüüd soomlastel mindud blokis võtma. Vanker 27-26. Eesti koondi selle siis veel üks game pall. Kas nüüd tuleb ära? Mäkinen, Langinen ja saame palli kätte. Kuuleb Vankeri tõste nurka tähele. Täht kaese blokki vastu ja Eesti võidab kolmanda game ikkagi. 28-26 ja siirdub seda treeningmängu juhtima 2-1. Ja nüüd huviga kuulame, kas saame teada, mida treeneritel kama meestel öelda on. Aga Enart tõmbab hetkel Vankeri eemale, nii et sidemängija ja peatreener juttu me veel vähemalt ei kuule esialgu. And watch out outside. I allow Silva to punch you to cut his second line in defense. Maybe can this make watch out. Like that, catch you.
Toot Toila näis, nüüd leidsin selle asjale õige kasutuse. Kasu ka lõpuks selle. Libero, we start P6 reception. Okay. Bye, good. Allez, let's go. Good. No nii, Eesti koondis teeb nüüd siis omajagu vahetusi. Henri Treial tuleb koos Andri Jaganitsaga temporündaja kohale mängima. Robert Viiver naaseb väljakule sidemängijana. Rene Teppanit näeme siis täna esmakordselt põhiväljakul platsil diagonaalründajana. Kristo Kollo jätkamas siis nurgaründajana, aga parine vahetub. Nüüd Saaremaa mees Karli Allik tuleb tema kõrvale. Ja saarlase on väljakul siis hetkel veel Johan Vahteri jätkamas liberona platsil. Meil on nagu teada ka eelmise keemi statistika. Robert Täht eelmises keemis siis Eesti resultatiivsemana 7 punkti plus 3. Kollo lisas 5 punkti plus 4 ja Kreek 4 punkti plus 3. Aga tundub, et täna pooli ei vahetetagi, nii et mängitakse nii lõpuni nagu alustati ja Rene Teppan avab skoori neljandas keemis. Soomlaste statistika siis selline, et Nigula 7 punkti plus 5. Väga hästi noor diagonaalründaja tegutsis ja vahetusest sekkus. Ja Mäginen 6 punkti plus 2. Nüüd Ronganen oli see, kes ansamblist välja langes. 10 tõstet realiseeris vaid ühe ja ei ole siis nüüd Ronganeni, Mägineni ega ka Kerminen, ehk siis mitte kedagi vastuvõtta osakonnast enam platsi. Ja nüüd ma julgen jälle seda öelda, et Eesti koondis igal juhul selle keemi ma ennustan, et võidab suurelt. Muide soomlaste pole peal ka vahetused, et siin nurgast tulnud siis number 6 all Seppen, kes käis eelmis keemis vahetus, eks ja ja siis number 7 peaks olema Räsänen, eks ju, ja siis tempo mehe koha peale tuli tagasi Sauli Sinkonen ja uus mees on Severi Solonsalmi ja Valepa klubist 208 pikkusega. Sidemängija rollis endiselt number 5 Akseli Lankinen. Aga meil Henri Treial servimas. No nii, ja soomlased jätkuvalt oskavad rünnaku ilusesti lahendada. Korraliku kiire käega iluse hüppega. Et siin soomlastel küll ja küll mehi seal pingi peal. Ja soomlastel nüüd see käsu, krasu pea siis, kes hetkel servioone taga on Severi Savonsalmi. Allik ilusesti pall käes, ise läheb rünnakule ka, kaese blokki vastu soomlased imekombel toovad palli veel üles ja kas tõesti ka üle võrgu? Ei tulnud, aga suurepärane võitlus. Võitlesid lõpuni. Ja Rene Tepp on servioone taga 3-1. Oleme peal. Tuo Valling. Soomlast uuel libero kenasti käes. Tõste nurka pall maha ei jää. Langinen uuesti nurka. Natukene võibolla madalaks tõste jäi. Hetkel Seppänen jaoks, aga Seppänen hästi tuleb olukorraga toime. Libero kohal siis Voito Köyke. Saa mees veel nimetamata, kes siin väljakule vahetusest sekkus. Ja Joel Banks ütles, et jah, meil on Lauri Kerminen väga kõrge tasemega mängumees libero positsioonil, aga ka Voito Köyke siis tema hinnangul väga suure tuleviku potentsiaaliga. Võrkpallur 22 aastat vanust ja aga Volles siis mängimas. Viiber nurka Allikule, Allik natukene kas liiga varakirkis üles või tuli tõste liiga hilja kohal igatahes. Natukene raskeks lahendamine läks, aga punkt ikkagi ära tuli ja 4-2. Läheb ka nüüd ise servima. Ja Allik. Nüüd siis
mõnese pausi järel Eesti koondises tagasi. Saksamaal siis mängis ja suurepärase hooaja. Oma meeskonnas Netsoper siis tegi, jõuti karika finaali väike klubiga ja Cedric Henard, kes siis juhendamas Saksamaa parimat klubi Berliini, nii möödunud hooajal kui ka nüüd uuel hooajal jälle. Nägi seda kõike lähedalt pealt ja Alliku koondisesse kutsus. Soomlastel Seppänen servimas. Vahtri vastuvõtt korralik, aga nüüd esimesest tempost ei jää pall maha, Langiren selja taha ja Nigula tuleb võimsalt pikki piiri. No, ja saame veel palli üle suunatud, suurepärane kaitsemäng Eesti koondiselt. Langiren tõste nurka, meie kahene blokk töötab. Soomlased peavad nüüd kõvasti ikkagi vaeva nägema, et see pall kätte saada ja punktiks lüüa. Kas sealt tuleb? Ja oli kättest vist. Ei, ole. Ei olnud. Oli. Kollo jälle. Kolmas kordist või? Uskumata. Tundub, et iga kord saab selle väikse sõrme otsaga pihta. Pikk aganit ei saa pihta, aga kollo kõrvalt saab. Tõmbab nagu magnetiga. 4-4 seistab lool. Läheb pärast peale mängu, koju lõikab kümned lühemaks. Seppänen eksib. Ja 5-4 meile. Aga natukene see mäng on elavnenud, ma julgeksin ikkagi öelda. Siin võrreldes selle kohtamise, ütleme, alguse ja esimese peenatsoniga. Puhanud mehed tulid platsi peale. Andri Aganits. Planeeriv palling Soomesse korralikult käes, Langinen esimesse tempossi ja Sauli Sinkkonen. Väga korralik rünnak ja selline hea rütmiga. Ja Sinkkonen. Aga nüüd palling selgelt liiga madalalt teele läks ja lühikeseks jäi. 6-5 meie mehed punktiga taas peal. Viiber. Vastuvad Soomessa 3 meetri juures ja kõrgelt tuleb sealt rünnak ja suurepärane lahendus Niko Suikkonenilt. Sel tunne oli, et nagu meie blokeerijad nagu hüppes natuke liiga vara ja siis juba hakkasid langema, siis tuli mees alles. Aga hästi lendab, ilus vaadata. Langineni palling on meil seal 3 meetri juures, mitte kõige paremini käes ei tule ka suurepärast tõstet, aga Teppan võrgu kohalt lahendab. Teppan tubli parandus seda tõstet, et see vajus nii sinna bloki peal, aga suutis võtta maksimumi. Ja kolo läheb servima, nii nagu ka olümpial nägime, et tuleb see pall ise korvist üles võtta ja siis servima asuda. 7-6. Taval lühike pallinge on vastuvõtul raskusi soomlastel. Kõige blokk töötab hästi, Langinen selja taha. Jaa, jõudis ikka. Allik, jaa. Kas saame siit ka kolmese blokki veel ja saame? Milline pallivahetus? Selle kohta ütleks töövõit. Ja me siit ka uuest olukorda jõudsime veel kolmese blokiga ette ja... Allik täitsa spurdis siin nagu kolmandaks. Ja kolla saab servimist jätkata. Täna siis neljas game tõenäoliselt viimaseks peaks jääma meestele. Aga midagi lõplikku ei oska lubada. Kollo! Vastuvõtt käib laealt pall läbi. Ilusasti saame jälle kätte, aga nüüd see jätkub huude ja ei teppa nii. Ei ulatanud. Aga Viiber tubli istus õige koha peale, sai käsi ikka ilusti alla. Suikkonen Prantsusmaa esiligas Plessis Robinsonis mängimas, aga eksib nüüd servil kindlalt. Ka väga pikk 190. Kõik see, need soomlased nii-öelda lühema kasvuga nurga ründed on väga sellise hea hüppega ja kiired. Treial servib, vastuvõtt soomlastel korralikult käes ja nüüd kõrgele kerkib
vahetusest väljakule sekkunud Severi Savonsalm ja lööb palli punktiks. 208 sentimeetrit pikkust. No, väga hästi keeratud. Ja alles 20 aastane. Ja Savonsalmi ise ka servimas. Kollo. Viiber ja Teppan teravalt, teravalt pikki piiri. Ja seda naudime ka kordusest. Teppan on hästi väljakule sekkunud. Kena Vik tõste selja taha, aga täpselt paras Teppanil ja leidis selle augu sealt blokki antenni vahelt üles. Teppan ise servimas, 10-8 Eesti kahega peal. Ja soomlased taga liini, oi, oi, aga pall jääb mängu. Langinen ja nurgast ei saa palli korralikult üles. Langinen selja taha, Nigula tuleb ja nüüd, kas sealt tekib võimalus? Ei, natuke veel liiga lihtsalt lahendust otsis sealt Viiber ja ikka võitlema ka enam. Mingi boksimoodi juba siin. Enam kätte ei saanud. Oli siin küll imelisi tagalinirünnakuid soomlastelt ja meie poolt suurepärast kaitsemängu, aga punkt lõpuks ikkagi põhjanaabritele. Aga selle poole veel nagu pärast ütleme mängu algusega siin tõesti võib öelda, et see mäng elavnes, et sellised pikemaid pallivahets juba tulnud ja meie no rohkem saavad kaitses palli kätte. Nigula. Vastuvad ilusasti Viiberile kätte ja Aganits keskelt löömas palli punktiks. 11-9. Ja kuidagi hetkel see Eesti koondise koosseis jätab hea mulje, aga noh, peame ikkagi tõdema, et soomlastel ka selgelt nüüd siis neljandas skeemis lõpuks konkreetselt vahetusmängijad kõik platsil. No praktiliselt ja nendest meestest, kes alustasid esimese geimi, ainult üks mees on platsi peal, et on tempo mees sünkonen. Alliku selle peab lühikeseks. No tahtis väga kavalalt sinna lühike ja soon kahte lause sinna. Pingutas üle. Seppänen. Allik. Viiber Kollo kaese blokki vastu. Soomlased toovad palli kaitses kätte ja võimalus siin veel viigi seisuni jõuda ja Nigula lööb ja kuidas ta lööb? No jah, hetkel blokkeerija, meie blokkeerijad natukene rikkusid reeglit, et sellise kolmese blokki puhul pikki piiri ei tohiks läbi minna selline. Okay, first of all, second thing, defense, guys. Easiest thing in this space, defense could just give the ball. We are not ready to keep the ball alive high, 3 meters in the middle of the court. Second thing. Third thing, many times on exclamative central zone, okay, or in transition, he plays, the game is fast in four, okay? Or we are just with one blocker and the middle goes here because here the tip is an option. Because then we need position one to be really inside. Okay, and here strong together, sharp diagonal here. Okay, allez, let's go. Ja üks sõnumitest oli siis see, et Eesti koondis hetkel ei ole suutnud neid kaitsest üles toodud palle suunata sinna kindlasti tsooni 3 meetri juurde võrgust, vaid on kippunud üle minema. Nagu kõrgemale, et saaks nagu kaitsemängust võtta ka rünnaku üles, sest jah, paistab ilus võitleme, aga me ei ründa peale kaitsemängu. Soomlased servil. Vahter, Viiber selja taha ja nüüd oli kaunilt mängitud, aga soomlased jälle saavad palli kaitses kätte. Nigula, aga seekord enam mitte. Meie kolmene blokk töötab ja 12-11. Toimus siis. Küll treener ise sellest ei rääkinud, aga meeste peadus käis töö edasi. Teistil tänase treeningmängu võiduni 13 punkti minna. Aga nüüd seal üks. Terapaleneel palling vastuvalt jääb 3 meetrist eemal, aga väga hea mulje on Igo Suihkonen täna just rünnakul jätnud kõrgele kerkida. Ma ütleks nii, et väga kiire, lendab mööda platsi ja kõik liigus on ikka selline nagu reaktiivne võsse seal platsi peal. 12-12, põnev heitlus siin neljandas skeemis jätkumas. Sauli Sinkonen. Kollo, Viiber selja taha, Teppan kahesest blokist kenasti mööda. Eestlased punktiga peal. 13-12.
Jah, ei suuda ikka nagu lahti rebida. Noh, kas Viiber, kelle õnnestusid need väga head servid olid eelmiseks keimis, et nüüd samamoodi tekitada nüüd seeria. Viiber! Läks kindla peale. Ei taha seekord enam seal Suihkonen palli, vaid Seppänen ja Seppänen võtab punkti välja 13-13. Terav palling langi neil. Teppan tõstab. Kollo kolmese blokki vastu jääb võrku kinni ja soomlased juhtimas. Suht sellise üliriskantses läks lahendama. Palli veel selja taha ja siis selles situatsioonis ründe ja reeglina blokki ka ei näe ja väga raske kontrollida palli. Soomlased juba punkti kees. Langineni palling korralik ja ei tule siit meilt korraliku rünnakut paraku. Ja 15-13, Soome kahega peal. Tagalini mängija, jah, mängis oleks treial puudutud, palju oleks kõik korras, aga arvas seda, et sidemängija tuli tagand ja tõstis süppe pealt ja kõrgemalt trossis, sest 3 meetri on reegli rikkumine. Ja kas nüüd Kollo raskest olukorrast? Ei, kahene blokk ja väga efektne sooritus. Kollo poolt on nüüd siin kaks viga järjest. Et sinna maani oli pigem rünnakus nagu puhtade lehtedega, nagu puhtade paperitega. 16-13. Langinen. Nüüd saab Kollo hästi kätte, siit peame ära lahendama ka. Teppan ja Teppan seda teeb. 14-16. Teppan siis uuel hooajal taas välismaal mängimas pärast seda vahe aastat, mis Tallinna Selveris sai veedetud. Türgi kõrgliaklubis Tokatis näeme teda mängimas. Ei ole Türgi Eesti koondise mängijatele suugi võõras mängupaik. Kollo! Oi. Treialile kõvasti. Vastu kätt, aga jäi ellu. Noh, kas paar viga sellel rünnakul natukene lõid nii-öelda vaimsest tasakaalust välja. Alliku vastuvõtt perfektne, ilusasti mängitud nüüd Teppanile ka. Jaal kõrgusel, aga hästi näpud vahel ja kaik Libero tegi oma tüüga hästi. Seppänen suunab üle, Eestil ikkagi võimalus tulla 2 punkti kaugusele. Teppanilt siit tuleb punkt ära võtta, ei võta. Soomlaste tõste nurka, meie blokk hästi loeb. Ja mida teeb nüüd Nigula? Kaitser, Kollo ja Teppan sealt ja tuleb. Ja tundub ja blokk oli võrgus. Eesti koondis saab punkti juurde ja võitlus jätkub 15-17. Ja meil nüüd siis, kes läheb see kigida servima minna, see on ka lugu muidugi. Aga lõpuks vappermees leitakse ja see on Henri Treial. Ei tahtnud kuidagi eesliinist ära minna. Noh, see on ju mõnus koht, kus olla ka eriti temporindele, kes teab, et ega tagaajanist ikka pidu ei ole. Jah, mis sa pärast pingi peal lähed istuma. Treial, eskis tegelikult ju Tartu Big Pangis, kas sina olid tollet kui peatreener või ei olnud, mängis kui nurgaründaja kohal? Jah, vahepeal oli midagi sellist. Noh, ei ole paha, universaalne mees. 18-15. Soomlased ikka kolmega peal. Ja kuskilt tuleb nüüd see vahe jälle kinni saada. Savonsalmi servimas. Vastuvõtt allikul küll kõrgel, aga kenasti olemas. Julgestame ise. Viiber, allik. Soomlased on kaitses täna hästi tegutsenud. Oi. See puuda nüüd tundus see kõike muutu puhas. Jah, täpselt. Viiber selja taha Teppanile ja ei olnud see kõige lihtsam lahendus, aga tuli. Ei olnud sidemängija, aga tegemistus nagu sidemängija talle nüüldega. Suhtutakse leebelt, kui sidemängi üritab sellist raskemat pallidest. Noh, eks võib olla kohtunikud hetkel võtavad ka sellist hoiakud on kokku lepitud, et anname mängida, et mitte üle liia segada nagu vilekas. Lõpuda lõpuks on nagu treening mäng. Rene Teppan. Kus
aga Valling paraku kindlalt out ja 19-16 ei ole Eesti suutnud veel seda vahet tasa mängida. No kolm punktit juba selline korralik vahe siin keemi lõpupoole. Nüüd hakkavad tõsi lõpupunktid juba soomlasti. Aga ei tule. Karli Jälik servimas. Uuest hooajast Prantsusmaa kõrg või Saksamaa kõrgliigas Frankfurdi ridades medalite eest heitlev mängija. Korralik serv. Väga hea serv. Langi on kiire tõste nurka. Pall jääb mängu ilusasti. Teppani julgestab ja ei saa aga nüüd selle kolmandat puudet üle. Jah, aga nüüd natukene oleks olnud vaja kiiremat reageerimist, kiiremat liigutust. Ja ei natuke liiga sirgi jala peal seal võrgu alla vaatama, et mis toimub. 20-17. Ikkagi tundub nii, et see tänane mäng võib ka viiendasse game'i veel minna. Kõvasti puhastame platsi, mehed on märjad ja nii ka väljak, kui sinna kolmekesi pikali visatakse. Aga Niklas Seppänen servimas. Korralik palling vahteril hästi käes. Viiber selja taha, Karli Allik taga liinis. Selline rünnak! Väga ilus vaadata, selline väga lennukas ülesüppe ja väga kiire palli nagu maha võtmine, et sellest väga raske selleks kaitsemängijatel ka reageerida, et see et minu mõelest paitmend toimus hästi veel arvatud, kus Robert Tähega sellist klappi nagu ei olnud, oli normaalselt, oli hurt ja kallik, et selleks ka need kaks meest olid väga korralikud rinnud. Nigula ründab ja ründab punktiks palli. 21-18. Soome see teine diagonaal näitab täitsa huvitav mängu, et selles esimest korda näend, aga väga korralik ja arvestest, et ei ole siin väga vana mees veel, siis tulevik on ees veel. Tulevik on meil kõigil veel ees, Andrei. Ei tea. Viiber võrgu kohale. Kas oli võrgus? Soomlastel õnne, et see palju üles tuuakse. Meie blokk töötab hästi. Siit on vaja kindlasti Eesti koondisele punkti. Muidu on see game läinud. Hästi julgestavad soomlased. Suiko näen hästi. Teppan. Viiber selja taha. Teppan läheb rünnakule kaese blokki vastu ja võtab selle punkti ikkagi Eestile ära. 19-21. Me oleme vaid kahe punkti kaugusel. No, siin otsustavad hetkele siia maini. Minu arust Teppan on praktiselt ära löönud kõik need pallid ja on väga efektiivselt mänginud. Võiks võibolla vaadata, tekivad pikemad vahed selja taha, et siis neid Teppanit natuke rohkem ära kasutada. Seda anname, ütleme eesliinis siin viimati, kui Kolla oli, nüüd Kolla jõuab ette liini uuesti, oli siin või on juba eesliin. Ja et siin paar viiga rünnakul oli, et... Viiber on täna juba keemi lõppudes väga hästi servinud, veel üks korralik palling. Tempot ei ole, kolmine plokk ja Aga lööb ära. No, suurepärane mäng Aaro Nigulalt. Meil on küll hetkel kadunud siin Kalevi spordiolis statistika ära. Ilmselt sai internet lõpuks otsa, nii nagu Mart Laar ammustel aegadel juba kartis. Aga hetkel me siis õigeid numbreid öelda ei saa ja ei saa Kalar Rikvert kuuldavasti neid seal kudasi vahetult jagada oma meestele. Aga Treial ründab, palli jääb mängu. Suiku näen ja Henri Treial. 20-22. Kõik on veel võimalik. Näeme siit uuesti. Ilust. Käsi oli ees ja Kristo Kollo nüüd servimas. Kollo poolt võiks parejad servi tulla ja ongi tasa. Aga paraku ei tule. Ja soomlastel omakorda Niko Suikkonen. Kahe punkti kaugusel ollakse siis mängu viigistamisest. Kollo. Viiber. Teppan. Kaheses blokis tauti. Ja 21. punkt on Eestil käes. Ja Hendrik Reial
servimas. Ja taama siis Rait Rikberg ka kenasti kaas elamas. Rait, kes ütles, et tema on igal juhul rahul, isegi kui ta koondis ei valita, siis saab nautida kõrvalt. Saab nautida kõrvalt seda kogu suurt turniiri ja Eesti koondise mängu ütles, et mingit pinget tal peal ei ole, et ta kindlasti sellesse koondise kuuluma peaks, kui peatreener Cedric Kennard arvab, et Vahter ja Maar on paremad, siis temal selle vastu midagi ei ole, aga ega kunagi Raitu ka ei tea, tema sõnad on ühed asjad, teine asja, mis vanameister mõtleb. That we get organized early, Vahter, and that we're ready to attack the ball. Attack the ball means that I'm aggressive going towards the ball and I push the ball high. Yeah? Idea is good. It's difficult for him when you're over 0.3 because he can't get right there, okay? But again, guys, we go side out, and go again. Let's go. Yes! Tuletame meelde ka kuulajatele, kes võibolla nii hästi ingliskeelsete terminitega võrkpallis üle kursis. Side out tähendab seda, et servi vastuvõtlus palli kenasti käes tõste ja rünnakuks maha. No, põhimõtteliselt rünnak servi vastuvõtlust. Jah. Rõhus just selle sama, et oleme agressiivsed ja võtame heal, üritame nagu heal kõrgusel selle palli rünnata. Aga treial. Siit oleks nüüd õnnestumist tarvis veel. Kena planeeriv valling korralikult soomlastel käestuste nurka ja meie kahene blokk, aga ei. Väga hästi lahendas, sest pall hakkas nagu liiga peale minema, ei läinud lööma ja siis teravalt lükkas sinna blokki sisse, käed jõudnud üle ja ei olnud kontrollitud. Meie blokkeerijate pool ongi audis. 24-22 soomlastel kaks game palli ja servimas Severi Savonsalmi. Palling ei olnud lihtne nüüd kollale see allik raskest olukorrast kolmesse blokki. Uus võimalus meile siit tekib. Viiber, uuesti allik, jälle kahese blokki vastu. Kas sealt lähendab kohe ära ja ongi nii. Karli allik ilusasti pikki piiri võrgu kohalt. Mis kinni ja saab kinni löödud? Ja, täna me nagu Soome mängijad, kes nii ilusti tõssid ette. 23-24 ja Rene Teppan. Siin ei ole veel mitte midagi otsustatud. Teppani servid on head. Kas nüüd õnnestub lüüa sellise hetkel üks hea palling? Teppan läheb ja tuleb. Aga soomlaste vastuvõtt seal 3 meetri juures. Tõste nurka kaese blokki vastu ja läbi. Ja tundub, et audis. 25-23 Soome koondis võidab selle game'i ja tundub, et sellega on ka tänane kohtumine läbi saanud. Selline sõbralik viik. Jah. Nagu jalgpallis täna lisaaega ei mängita ja penaltid ka ei lööda, aga teeme siin intervjuusid ka, nii et Andrei, ma jätan sind seda siin ümmarguselt seda mängu kokku võtma ja jooksen ise intervjuudeks alla. Nojah, et kokkuvõttes võiks öelda, et mõlemad võistkonna poolt on sellist krobelisust oli näha ja samas on ilusid mängu hetke. Hea meel on siin, et ütleme, need mehed, kes on tulevad pingi peal on näidanud päris ilusat mängu ja liberate valik meie poole peal on suurepärane. Selles just nagu juttu oli, et aga kui isegi Rait Rikberg ei mängi. Et kindlasti pole nooremate liberatele on mida õppida just selle poole peal, kuidas olla dirigendi rollis seal tagaliinis ja mitte olla nii nähtamatud ja tagasiöödlikud. Et kindlasti peale sidemängijad need mehed on platsi peal järgmised, kes peaksid ära korraldama seda kaitse ja servi vastuvõtuskeemid ja kinni hoida sellest. Ja Soome poole peal on selles suhtes ka huvitav pilt, ei ole tükka aega Soome koondist näinud, et reeglina arvan, et need mehi, kes nagu pingi pealt tulevad, aga täna nagu see pilt näitas see, et ka soomlastel on samamoodi nagu huvitavad noori mängumehi, kes on tulevikus, võivad kindlasti olla suured otsustajad platsi peal. Aga nüüd vist läheb kord uuesti Rinaldo kätte, et kuulame siis intervjuud. No nii, ja minu kõrval on kaks meest, kes pikemat tutvustamist ei vaja, Rait Rikberg ja Robert Täht. Rait, sul on nägu juba enne mängu, oli sedasi kõvasti muigel, naudid seda koondises olemist teie rinnal? Ja muidugi, et kaks aastat on mul nüüd vahe sees olnud, et kus ei ole saanud nende poistega koos trenni teha ja mängida, et
Et eks ma siukse poole vinnaga tulin siia ja ei olnud mingisugust aimdust, et mis must saab siin. Aga läbi valu küll väikse valu, aga naudin täiega. Robert, kuidas sinul täna? Mis läbi väikse vinna? No, mees on ikkagi iga päev treenis näha, et annab endast kõik, et ei ole siin midagi poole vinnaga peal. Kuidas Robi puhul on see nii näha olnud? Jah, et Robi on teada tuntud läbi seinte mees, et tal ei ole vahet, kas valutab, kus valutab ja päris laheda lause ütles mulle ka peale mängu, et peab vist hakkama oma mängustiili muutma. Mis see tähendab? Las ta ütleb ise seda, küsi tema. Ei, panin nüüd niimoodi tanki, et ei, no tegelikult on põlve olukord on hea, et, aga eks ta on natuke ebastabiilne, et pole veel harjunud niimoodi hüppama veel ja et kui tuleb sinna täis jõud peale, et siis ta natukene kaob vahest alt ära, kui tahad sinna täis laksuga peale minna, et aga need pallid, kus saad nagu natukene kekseldes peale minna, et siis asi toimib paremini, et seda ma selle stiili muutmisel mõtlesin, jah. No, vaatsin, sa mängu aega ütlesid Renat Vankile, et ei ole hullu midagi oma siis vist peale minekust ja rünnakule minekust rääksid, et praegu kas toimetad natuke siis teistmoodi, kui ütleme tavaliselt oled harjunud? Ei, eks ma ikka algus proovisin oma stiili ajada sellega Renetiga, jah, kui Renetiga selle ühe game, mis me koos tegime, ütlesime, et loobi igalt poolt nii kiiresti kui saad ja et mängime selle pealt. 2-2 tulemus ei ole võrkpallis suugi selline tavapärane, aga treening mängi ja kõik aru saadav. Jah. Kardina taga käis ka mäng, kui sa tähele ei pand, et ikkagi 4-2 Eestile ja aga tulemusest olulisem, ma arvan, on see pilt ja et kuhu poole me läheme ja noh, eks endale ja kogu võistkonnal ikkagi on see oluline, et võita, aga ma arvan, et praegu on seis hea, jah. Kas tänane mäng arvestas seda, et oli ikka suurest globeline, oli seda ette arvata ja aimata, et kui te tulete kõva treeningmahu pealt, siis see mängupilt reegina ei ole kohe väga ilus? No, oleks tahtnud ikkagi loota, et asjad õnnestuvad paremini, et eks me olime ikka päris roostes, jah, et seda õlitamist tuleb veel kõvasti teha siin, et aga ma usun, et meil on hetkel seis juhke jää, et me saame siit kogu aeg paremaks minna, et täna midagi ütleme väga kaunisti olnud, aga võitlesime ja andsime endast ütleme niimoodi parima ja noh, need, kui mehed käivad kogu aeg ringi ratast ka väljaku pealt läbi, et eks seda on raske seda üks mängumootorit heas töös hoida, et aga ma usun, et homme oleme juba ilusamat nagu. Üks asi, mis on ikka koondises muutunud sellega, et Rait on tagasi, kui vanasti sa ikkagi üldiselt pürelesid noorte meestega. Mul tundub, et sa nüüd oled nagu võtnud sellise sõbramehe hoiaku. Kas on sinul siis ka, ütleme, mängustiilis selline muutus toimunud? Lihtsalt sa oled valesti asjadest aru saanud. Ma ei ole kunagi kõllegiga tõrelenud, et olen selline nagu ma olen ja noh, ma ei tea, kas see varasemalt, aga ütleme siuke, et nagu stressi on nagu nii palju vähem, et mitte, et varasemaks oleks olnud, aga noh, nagu nii olen mul karjääris juukse lõpuaastad ja et tulen ja naudin lihtsalt seda, mis teen. Näe, on saanud kõrvalt kõne. Ei noh, mehikese tulekuga garderoobis on ikka asjad väga paigas kohe ja noored teavad, kus on noorte koht, jah. Et õnneks ajad on nagu aasta niimoodi läinud, et ise enam see noor mängumees ei ole ja naudin seda kõrvalt vaatamist. Pingi peale pääsevad üldse istuma need noored varumehed? No oleneb, kui tublid on. Et noh, see peab ära teenima, aga pingi peal istumine tuleb ära teenida. Ma näen, et Atmosfäär on vähemalt võistkonnas hea ja ma arvan, et see on üks hea eeldus ka koduse suurturniiri eel. Oh jah, kindlasti, eks see on see oluline asi, mis iga tiimi spordi jaoks on väga, väga oluline, et see just see energia tiimis oleks paigas ja mehed saaksid oma ole hästi läbi nii platsist väljas kui ka platsil sees, jah. Mina tänan teid, aga ärge veel ära minge, ma jätan lõpusõnad täna Raidule, ütleme siis kõigile võrkpalli 24 ülekande jälgijatele, aitäh, et olite meiega ja homme siis juba Postimehe vahendusel saab taas Eesti ja Soome mängu näha. Nüüd aga Rait Reikbergi lõpusshow. Aitäh kõigile. Sobis, jah. See on...